Haba ureuëng agam neupike seungab? Tidak. Na peue saja geupeugah. Geucukéh lé ngon, beureh. Beureh that. Hana tumbon, hana bijut na. Gét that. Nyan jamu gét that jaga. Gét that badan nyan kan jih ideal that. Ya, ikeu lé bangon jeuet takeureuja. Jeuet takeureuja lom. Nyang cukôp sakét kan, tanyoe lakoe. Masa peurumoh tanyoe lakée keureuja jih? Makanya lakoe-lakoe, watée peurumoh isok bajée ineuk jak bak pesta keutat, hôi, suet. Suet bajée. Jadi abang-abang meunyoe peureulée dara barô nyang gleh, meunyoe peureulée dara barô nyang gleh, meunyoe meuteumé jak meukunjong u rumoh, jak bak mon. Meunyoe mon gleh, nyan kama gleh. Meunyoe mon kuto, nyan pih ada nyang gleh. Hai binéh ié bisa kuto. Pati nyan hana tanyong lé. Meunyoe mon kuto lam kama hana payah tanyong. Nyan cicak maté keudroe lé luweue. Kuto that-that ureuëng. An-nadhafatu minal i. Peue cit neupeugah lé ureuëng kamoe agam? Makanya droen salah bileueng keu jeuet paké dua dah leubeh. I droen salah droen ka ben neupabéh. Asai mé jeulamé lé linto 10 manyam hana peue-peue neujak bloe. Jak u keudè bloe teumpat éh nyang lhée lapéh 17 juta. Mari lhée pintoe, noe manyang, tée pasoe bajée pih di kursi. Hana peue-peue habéh. Sewa peulami trok 15 juta. Ukuran peudong peulami rumoh-rumoh na meuhôi lé. Hal nyang papan bunga sepanjang jalan mewah keudeh. Hal nyang spring bed mewah, lemari mewah. Hal nyang sewa peulami, jak solek pih hanjeuet gampông, ata murah keudeh sigli solek. 2,5 juta ongkoh grup lé keuneng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Syukur dan puja tapuwoe kepada Po teu Allah. Allah awalu, Allah wal akhiru, Allah wal zahiru, Allah wal batinu. Selawat serta salam kepada Nabi yang mulia, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan selawat salam kepada keluarga beliau, sahabat, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Yang mulia kepada Walid selaku pimpinan dayah yang geutanyoe muliakan. Yang mulia kepada gurée-gurée kamoe, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim. Yang mulia Teungku Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, anggota beliau, Ketua Pemuda, Bandum Muda dan Mudi, Bapak Sekdes, Kepala Dusun, yang mulia Imam Masjid, yang kamoe muliakan ke bandum Muspika, dan yang kamoe muliakan kepada Bapak Camat, Danramil, Kapolsek, ataupun yang mewakili, yang mulia ke bandum para santri nyang agam nyang inong, Dan nyang kamoe muliakan keu bandum ureuëng syik kamoe, kaum mak, kaum ayah, abang, teungku, adik-adik yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, malam nyang mulia nyoe, dengan izin Allah, ka troh lôn tuan langkah keunoe u gampông Lutông untuk neuyue bi bacut tausiah, mau'izah, ubat hati, bahan renungan. Mudah-mudahan beujeuet keu iéleumé, beujeuet keu ubat hati, beujeuet keu bahan renungan dalam kehidupan geutanyoe dalam dunia nyang fana nyoe. Cuman karena malam nyoe tajak dari rumoh, niet lam até tajak peurayeuk uroe lahé Nabi, nyang geutanyoe peunan maulud, adakala maulid. Nyang namun, tujuan tapeurayeuk uroe lahé Nabi hanyalah ingin geutanyoe mendapat syafaat di Yaumil Mizan dan beugeuhadirkan Nabi di saat geutanyoe sakratul maut, dan beugeuhadir Nabi di saat tanyoe di alam kubu, dan beugeuhadir Nabi di saat tanyoe di padang mahsyar. Nyang keujeuet, tapeurayeuk uroe lahé Nabi bagi ureuëng nyang memang beutôi-beutôi sayang keu Nabi dan cinta dan rindu keu Nabi. Seumpama malam nyoe, taundang ureuëng nyang meulagu keunoe sidroe. Lagak geumeulagu, hayeue geumeulagu. Ureuëng meugumun-gumun jak, abéh lagu geubeudôh geuwoe. Geukeubah nabi-nabi geubeudôh geujak woe. Pati lam ulée gobnyan, lam até gobnyan kon keu Nabi galak, keu ureuëng meulagu nyan. Meunyoe ureuëng galak keu Nabi, phét masén keueung mangat teutap taduek goh tawoe. Droeneuh jak keunoe malam nyoe kon kareuna lôn kon. Kareuna meuharab malam nyoe malaikat dari langét geutreun keunoe bumoe. Kareuna geutuléh dalam kitab, teumpat nyang dipeurayeuk uroe lahé Nabi, malaikat geutreun dari langét. Geubri naungan, maknanya geupeutreun rahmat. Nyang keujeuet malaikat nyang ba rahmat ngon malaikat Izrail ngon malaikat Mikail beda-beda buet ureuëng nyan. Setiap malaikat nyang geutamong malaikat rahmat, nyan ka teuntée na geutamong malaikat Izrail. Tapi na nyang rumoh hana geutamong malaikat rahmat. Beda meukeujeuet ladôm raseuki mudah, tapi geuhnyan susah udeb. Kareuna malaikat peumbawa bahagia hana geutamong bak rumoh gobnyan. Pakon hana geutamong malaikat peumbawa bahagia? Na seubab. Seandai jih hana seubab geutamong, na meukaleueng ngon seubab maka hana geutamong. Meunyoe malaikat Malik Maut adak barangkapeue seubab teutap geutamong nyan. Maka jih dua malaikat nyan beda-beda buet. Nyoe neuk miet cit karu mak bah binan, bék na cutet-cutet, sateuk teungeut keudroe. Hah? Bah inan bék wék-wék keudroe. Sabab jih neuk miet leumo ureuëng pungo sama. Hana taklok huköm bah inan. Cuma neukalon mantong bék irayeuk-rayeuk su, bék iplueng-plueng mantong ka jeuet. Ya, meunan. Meunyoe carông bak neupeuseungab ngon balon, neujok balon. Kadang imo neupeuseungab ngon peue laén, peuseungab ngon peue laén. Hai tem-tem seungab teungku, neuba neupeuteubiet u luwa eunteuk meutamong lom. Ya, meunan. Malaikat nyang peumbawa rahmat han geutamong bak rumoh nyang rumoh nyan na batôm. Nyan han geutamong malaikat. Malaikat peumbawa bahagia han geutamong bak rumoh nyang na batôm. Seandai jih malam nyoe aneuk muda para santri roh ipeugét peuntas nyoe beuntuk patong, mungken malaikat peumbawa rahmat han geutamong. Maka jih hanjeuet peugét-peugét beuntuk patong peuntas. Ladôm unta peugét, peuruhong bak teungoh, pasoe teungku dalam. I teungku watée ka trok, han geutamong, ka ipeugét, han geutamong, teuhalang rahmat, teuhalang malaikat rahmat. Sama lagée huköm jak pesta. Huköm jak pesta wajéb, wajéb jak, hana wajéb pajoh, wajéb jak. Tapi eunteuk bisa saja hana wajéb jak lé bak pesta nyan teuhalang ngon maksiat nyang preh kado sôk luweue keutat. Nyang preh kado sôk bajée keutat. Meuwét-wét ureuëng bajée keutat bak pesta, bék peusalah ulama hana geujak bak rumoh tanyoe. Mungken teuhalang gobnyan geujak bak rumoh tanyoe kareuna bak teumpat pesta nyan na maksiat. Maka jih ulama geuwoe. Barô geuneuk peudong honda bakalan dum maksiat geuwét honda geuwoe ju. Jadi kon salah gobnyan, salah tanyoe po rumoh pakon meunan tapeugét. Meunan cit malam nyoe malaikat rahmat geutreun dari langét geujak mé rahmat bak teumpat uroe peurayeuk uroe lahé Nabi. Watée geutreun na meukaleueng-kaleueng ngon peunyakét dum, ibasot. Nyang ka jeuet teungoh lôn atô peunyakét-peunyakét nyang iduek bak mulod. Gaji mulod nyoe dak jeuet mulod keu Nabi bék keudroe. Nyoe maken akhé zaman ka mulod ka kon lé keu Nabi, keu gampông mulod, keudroe teuh. Gaji bak teumpat mulod galak-galak tanyoe tapeugét. Peue-peue nyang heuet tanyoe lom, nyan cukup sakét menyakitkan sipeue. Tuléh nama Nabi likot, nama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nama Nabi tatuléh likot, tapeugét teupeuntas nyoe galak-galak tanyoe. Nyan kon mulia Nabi, tahina Nabi nyan. Bék lé tapeugah Nabi, maksud nama droeneuh, icok nan droeneuh ituléh paih gét ya tipék lam weue leumo. Kiban naseb neuh? Bék lé nyan peue peumulia tanyoe, peue dihina tanyoe. Dihina seandai jih nama tanyoe itipék lam meuseujid mungken mulia, nyoe lam weue leumo ya tipék. Lam weue keubeue itipék. Makanya Nabi nyoe bék main-main, Nabi meuhai, Nabi meuhai, bék main-main ngon Nabi. Kaji Nabi Muhammad nyoe meuhai, bék main-main ngon Nabi. Hana beurangkaho ngon Nabi. Geujeuet ureuëng meunyoe ka beutôi geuturi-turi Nabi, keubiet geugleng aki lam tanoh. Bah pih darah lôn diro, Nabi Muhammad bék mayang-mayang. Maka jih ureuëng watée geudeungoe seulaweuet keu Nabi, na nyang teumeunung, taheuet, teubayang, teubayang, teubayang. Ladôm biasa mantong. Sampai neupeugah lé Nabi, majlis yang berpisah tanpa seulaweuet keu Nabi leubeh busuk daripada bangkai. Meuseu tanyoe eunteuk tawatée kabeh tawoe, hana taakhiri seulaweuet, majlis tanyoe leubeh busuk daripada bangkai. Meunan cit rapat lam meulasah, lheueh rapat beudôh treun woe ju tanpa beuseulawat, leubeh busuk daripada bangkai. Apalagi na tadeungoe seubutan nama Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahai cit geuyue seuôt. Ya kan? "Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya." Tanda-tanda ureuëng bakhé, tanda-tanda ureuëng jahé, ah deungoe seubutan nama Nabi hai seubut. Ada deungoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teuduek taheuet. Ka lheueh kujaweueb teungku lam até, nyan kon ibadah até, nyan ibadah lidah. Ibadah lidah bék tamé bak até. Dan nyang ibadah até eunteuk meunyoe na watée lôn peugah nyang toe-toe ibadah até eunteuk. Jadi beutapeupisah teuh ibadah lidah, ibadah até. Makanya Nabi Muhammad nyoe bék main-main. Syukur malam nyoe hana roh meupeugét beuntuk binatang. Nyang ladôm cit model kala peugét. Rumoh nyang na patong han tamong malaikat. "La tadkhulul malaikah baitan fihi suratun wa kalbun." Han tamong malaikat bak rumoh nyang na asée na patong. Han tamong. Malaikat pembawa rahmat han tamong. Malaikat pembawa bahagia han tamong. Malaikat mawöt ada lampung asée gacok cit. Beda tugaih dua gobnyan. Nyan. Man kamoe teungku udeb lam glé bacut nyoe. Teuntée kamoe na asée. Tatanyong keupeue asée? Hai, lé bui ku. Tanyong bui pat. Hai bui, i glé Teungku. Ah, batée meunyoe bui di glé, cok asèe mé u glé. Meunyoe asèe lé bui, imeu'en yub moh, ya teurumoh soe? Hah? Ah. Nyoe bunoe asèe untuk lé bui, sedangkan bui glé, berarti cok asèe lé bui mé u glé. Peugah bak asèe, bèk woe-woe gampông, kah kupeuék bu keunoe. Kah kupeuék makanan keunoe, kupeuék makanan, bèk woe-woe rumoh, bèk woe rumoh. Sabab kah kumita untuk lé-lé bui. Bèk ka keumiet-keumiet lôn, lôn kon bui. Makanya meunyoe na asèe di wét-wét agak susah taibadat, karena tanyoe mazhab Syafi'i. Jadi mazhab Syafi'i hanjeuet teupèh ngon asèe. Man Teungku mazhab laén nyan bicara laén. Meusaboh mazhab gohlom habéh tabeuet keu peuet boh mazhab. I gob malém peuet mazhab, itu paléh peuet mazhab. Saboh meutai lé. Kheun Nabi, "Apabila dijilat oleh anjing akan bejana salah satu kamu." Apabila dijilat oleh anjing akan bejana salah satu kamu, kheun Nabi, maka basuh olehmu tujuh kali, satu kali biturab dengan tanoh, enam kali dengan air suci menyucikan. Cuman sering bahasa ureueng gampông, samak kheun. Padahai samak kon inan, samak bak kulét bangké. Cuma nyan bèk tapeutupat ureueng gampông bah binan keudéh. Nyang penting geutem rhah tujoh goe ka jeuet. Ka jeuet tanyoe-tanyoe teungku bèk ekstrem that pih. Bèk salah ureueng gampông jungkat likeng bèk. Nyang tem beuet lén teuk. Asai geutem rhah dilih asèe tujoh goe ka jeuet nyan ngon tanoh sigoe, ngon ie suci menyucikan sigoe. Apabila dijilat oleh anjing akan plôk aqua kamu. Basuh olehmu tujuh kali, satu kali dengan tanah, enam kali dengan air suci menyucikan. Lôn keumeung tanyong, lam hadis meunyoe dijilat, dijilat bahasa Melayu, diliah bahasa Aceh. Apabila diliah oleh anjing akan plôk aqua kamu. Maka basuh olehmu tujuh kali, satu kali dengan tanah, enam kali dengan air suci menyucikan. Meunyoe diliah geupeugah. Lôn keumeung tanyong balek. Bak neujak-jak mubloh ék asèe, na payah rhah gaki tujoh goe? Ah. Peue jeuet ragu? Payah. Keunong darah asèe bak parang, na payah rhah tujoh goe? Payah. Keunong peuluh ruôh asèe, na payah rhah tujoh goe? Payah. Keunong keuncing asèe, na payah rhah tujoh goe? Payah. Lam hadis meunyoe dijilat, hana geupeugah ék, hana geupeugah darah, hana geupeugah iek. Geupeugah meunyoe iliah. Berarti meunan, berarti teungku meunyoe iliah hana payah rhah tujoh goe, berarti meunyoe keunong ék hana payah rhah. Nyan peue bangai lôn, peue bangai mandum teuh. Seubeutoe jih hana bangai, cuma teungoh taneuk peugah bacut-bacut. Matan hadis meunan, makanya tanyoe sumber hukum Quran, hadis, ijma, qiyas. Nyang bokok-bokok mantong peuet boh. Quran, hadis, ijma, qiyas. Tapi meunyoe sumber hukum lam Islam, 12 boh mandum. Cuma nyang bokok mantong Quran, hadis, ijma, qiyas. Nabi geupeugah meunyoe dilieh tujoh goe, meunyoe dilieh geuyue rhah tujoh goe. Pakon ék hana geupeugah inan, pakon iek hana geupeugah inan, pakon darah hana geupeugah inan. Maka ulama geuilat. Kiban geuilat, binatang nyang mangat bèe babah asèe. Binatang nyang mangat bau mulut asèe. Han patéh neuwoe neujak com neujak ikab na. Hah? Pakon asèe mangat bèe babah? Karena asèe ho ilai jak hah babah. Asèe ni asèe watèe iblueng hah babah kan? Lidah tusuk luwa lagèe dasi kan? Keujah na dasi lé, bak tanyoe ka jok bak asèe. Ho ilai jak asèe hah babah, iplueng keunoe, iplueng keudeh hah babah. Jadi udara iteubiet-teubiet tamong, maka bau mulut jih mangat. Bèk ilèe, aci buleuen puasa, babah teutôp dari beungoh sampoe seupôt, ci neuhah sigoe. Misalnya, nah, jamok teungoh ipo maté. Ngon Baygon sadum bèk. Pakon khép bèe? Karena teutôp. Ya kan? Karena teutôp, maka khép bèe. Pakon babah watèe tabeudôh éh beungoh hana mangat bèe? Karena simalam beungoh teutôp babah, watèe tahah khép. Pakon uroe lagèe nyoe hana bau mulut tanyoe? Karena le teuhah. Le teuhah. Peulom le tamupat, cit laju teuhah. Maka ulama geuilat, dum babah nyang mangat bèe geuyue rhah tujoh goe lé Nabi, leubèh-leubèh punggong nyang khép bèe. Nyan ho geuilat. Dum babah nyang mangat bèe geuyue rhah lé Nabi tujoh goe, leubèh-leubèh punggong nyang khép bèe. Nyan ban geuilat lé ulama. Maka nyang peureulèe peugah, bèk peulara asèe, karena asèe nyan teuteugah malaikat pembawa bahagia. Han geutamong lam rumoh teuk. Ya, meunan. Pakon teungku han geutamong malaikat pembawa bahagia lam rumoh? Karena asèe geupeujeuet daripada ié babah Iblih. Nabi Adam lheueh neupeujeuet lé Allah, neupeuéh lam syeuruga. Watèe neupeuéh Nabi Adam, ijak Iblih rudai babah, phop rudai babah. Geujak malaikat geucungké ié babah Iblih. Geucungké. Ié babah nyang Iblih rudah nyan geucungké lé malaikat. Geucok ié babah geupinah. Euncit geucungké jeuet keu pusat, nyang keu pusat tanyoe. Nyan cit geucungké jameun. Ié babah Iblih jeuet keu asèe. Ha, teuma nyan seukeudar pusat mantong, bèk enteuk watèe singoh lakoe lé pajoh buluh, isôk bajèe, i peurumoh sang lhok geucungké jameun. Bèk nak meudawa keu pusat, man dupeugah asal pusat mantong. Jadi asal pusat bak geucungké ié babah Iblih lé malaikat. Euncit geucungké jeuet keu pusat. Ha, ali ié babah Iblih geupinah jeuet keu asèe. Maka jih la yajma'uha. Han meusapat meunyoe rumoh nyan na asèe, malaikat han geutamong dalam. Karena asèe nyan jeuet bak ié babah Iblih. Ya, meunan. Ali nyan, makanya kan watèe su anjing teungoh malam kana, su ranggong-ranggong payang-payang kan. Nyang geuyue baca, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Asai ka su asèe ranggong payang-payang, ranggong-ranggong kan? Nanti tanyoe taduek lam rumoh, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Iklik lé asèe, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Keupeue ka takheun a'udzubillah, Teungku? Karena i asèe dih kalon Iblih jak. Maka ranggong-ranggong dih kalon Iblih. Berarti Teungku asèe deuh Iblih. Nyoe. Man meuseulong hawa keunan Iblih, meurumpok ngon asèe lakèe mata jih. Makanya asèe nyan dak jeuet bèk na di rumoh. Karena untuk bèk takot han geutamong malaikat pembawa bahagia. Jadi beda ureueng le raseuki ngon bahagia beda. Beda, jauh ju beda. Ureueng raseuki mudah, tapi seunang hana. Nyoe meu'ah, beu rayeuk meu'ah. Malaikat nyang hana geutamong malaikat pembawa bahagia, rumoh nyang na pajoh hareuem. Nyang geutamong malaikat keunan. Raseuki mudah. Meuseu na péng tapeubloe benda hareuem, banyak uang, peugöt rumoh beu raya, tapi rumoh nyan lheueh han lheueh ngon tanyoe. Na saja taphok. Phok lé likot, peugöt lé lom. Enteuk dong lé sang hana paih, phok lé lom, geujok utoh neweh-weh meutanyoe. Cit hantom seunang buet meutapeubuet pakon, karena memang péng hareuem sajan cah item seunang meusiat pih. Tapi meunyoe péng haleue, adak 15 ribèe seunang. Ya kan? Tapi meunyoe péng hareuem adak meutriliun han seunang, pakon? Memang cit hana geutamong malaikat pembawa seunang bak rumoh nyang na péng hareuem di dalam. Jadi meunyoe peureulèe udép beuseunang, pinah anjing, pinah patong, pinah péng hareuem, bèk pajoh-pajoh hareuem. Iji beda hareuem. Riba ka teuntèe hareuem, setiap hareuem hana teuntèe riba. Lagèe tacue boh-boh drien gob, nyan hareuem kon riba. Nyang riba peuet boh, riba yad, riba qarad, riba fadal, riba nasi'ah. Ureueng meunyoe pajoh riba, desya lagèe meuzina ngon ureueng chik droe. Nyan desya riba, bèk mayang-mayang. Nyoe lagèe meu'ah biasa ureueng inong teupajoh riba. Meuh patah. Subang. Sineuk aléh pat ka meusangkot meutinggai sineuk teuk. Seutôt-seutôt aléh uroe nang holi. Ka keuh daripada siblah malée tanyoe ureuëng, ka keuh Lut nyang siblah nyan jak bak toko ngon. Peue neubi ka? Neubi lôn tuka tamah subang lôn. Jadi, seudangkan tuka tamah hanjeuet kareuna na leubeh salah sidroe. Payah peubloe lé subang patah tanyoe. Bang, nampak subang lôn neubloe. Icok itimang. Padub meurumpok péng. 2 juta 2 ka. Hana leubeh lé, hana nyoe gaya. Aci neucok nyang subang droeneuh nyoe dalam kaca nyoe. Nyang cok nyang bungong nyan. Nyang padub nyan? Nyoe 3 juta ka. Ata lôn padub lagot? 2 juta 2. Ladôm toko ngeuh paham leubeh paham, icok ju péng 2 juta 2, cash ijok, icok subang dua rak. Pati droe deh meugalak subang awak toko ngeuh. Ata jih 2 juta 8, tinggai tamah péng 600 teuk barô bloe kawan. Nyan lé lagak buet bak toko ngeuh. Teungku kan sama cit, buet sama, tapi na itamong menghina syariat di dalam. Maka jih bèk tuka-tuka tamah subang. Iban cit peubloe dilèe, barô bloe. Hai Teungku, meunyoe meunan tapeubuet, buet le ikoh watèe nyoe. Ujeuet ya nitoe, wah ikoh jih. Mungken nyoe hana tatuka tamah, buet le ikoh, tapi nyoe tatuka tamah hana le ikoh, Teungku. Bah beuleu keu ikoh, bah binan keu. Allah Maha Kaya, awak meuh hana kaya. Nyang kaya Allah, tanyoe miskin, tanyoe hana kaya. Nyoe lakèe meu'ah kadang na toke-toke meuh lam dakwah. Bèk neupeugah hana kaya Teungku, beureutoh meuh ureueng ka lhèe M péng. M sagai lhèe, tapi péng hana bak droe. Ya kan? Nyang lôn tamong péng keu bak nèk-nèk nyang duek rumoh. Kareuna jih nyang hana beureukat péng kan ureueng koh kayèe lam glé, hana beureukat péng. Kareuna watèe geukoh kayèe rayeuk reubah teuh kayèe ubit. Ka jih péng hana beureukat. Watèe geukoh kayèe rayeuk reubah teuh kayèe ubit. Makin banyak takoh teungku tamong tau. Pike keudroe geuh masyarakat. Nyang keudua, hana beureukat péng ureueng jak u laôt. Kareuna watèe geutarek eungkôt rayeuk maté eungkôt ubit lam jalô. Hana beureukat péng nyang le maté nyang ubit-ubit, keucuali geurôn lam ié nyang ubit-ubit nyang rayeuk geucok, nyan barô beureukat péng. Nyang keulhèe nyang hana beureukat péng ureueng koh ôk, kareuna ôk geutôt. Hanjeuet geutôt ôk, ôk tanom. Peue ôk ragam, peue ôk rineueng, asai koh tanom. Leubeh-leubeh ôk rineueng, kareuna ôk rineueng meukeumat ngon meukoh huköm sama. Beda kamoe. Kira meukeumat ngon meukoh huköm sama, hanjeuet tiek-tiek ôk rineueng. Teungku lôn halangan po lôn, roh lôn, neupiléh balek. Neupiléh, neubuliek-buliek, bibée aneuk kurma, neupeuduek di barang pintoe. Watèe neujak manoe hadah hét, neucok ata meubuliek nyan. Sunnah rhah, sunnah rhah, meunyoe neutem rhah dapat pahala. Teungku ka lheueh lôn keubah tujoh neuk dapat tujoh uroe halangan. Watèe lôn cok wa neuk tinggai. Upaya ka gadôh lé. Limong neuk tu lé ho ka hana uroe lé nyang na di ayah Nabi cok-cok mungkin Honda lagi nyan. Nyan hana payah sampai paké ngon lakoe bak teuka-teuka hana payah. Ka keuh rhah bibée meurumpok. Padum neuk rumpok? Dua boh buliet, dua boh buliet mé uman. Nyang wajéb niet bak badan, trong ie lamon sahaja lôn rafa hadah hét kareuna Allah. Teuma ôk nyang lôn mé nyan rhah mantong rhah. Rhah mantong. Hana payah niet lé bak ôk, hana payah sahaja lôn rhah ôk dua rakaat, apa lagi lôn rhah. Hana payah. Nyang geuyue niet cuma bak badan. Cuma pakon cit ôk bunoe tarhah, sunnah rhah, sunnah rhah. Lheueh neurhah nyan, tarak neuwoe ngon neukueh puruk mantong bak binéh rumoh, neutanom laju. Tanom laju ôk nyan. Hana payah pula batèe, hana payah glöm bak lawan. Keu sama dia awak bak ôk nyan. Eh? Nyan ôk ureueng nyan. Maka ureueng koh ôk hana beureukat péng kareuna ôk geuteuk. Maka jih nyang koh-koh ôk, watèe ka habéh neutôb kidée, neucok ôk neusampôh pasoe lam pang tanom. Bèk teuk. Meunyoe neuteuk hana beureukat péng. Nyang keupeuet nyang hana beureukat péng ureueng solek gob. Nyoe lakèe meu'ah nyang na nyang ka tarias lam kawan. Pakon hana beureukat péng kamoe teungku solek gob, kareuna ka abéh neutrok ulèe keuneuk gob. Padahai Nabi neularang, hareuem trok ulèe keuneung, hareuem. Hareuem. Keucuali raya siblah, hana peue. Peue sabe? Nyoe kan, watèe neukrut, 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 habéh neukrut, tinggai u ujong purèh. Peubeuntuk deungon peue laén, nyan, comèk-comèk, "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka syukur peumberian lôn, lôn tamah laén. Meunyoe ka kufur, lôn bi adeueb nyang sangat pedih. Habéh neutrok ulèe keuneung lôn, desya. Man neuku pakèk kawat labah kiban? Nyan pakèk kawat labah kalon igoe ilèe. Meunyoe igoe watèe takhém yo goe, nyan jeuet. Beutôi takhém, uma ka trok bawah. Lagèe bak plôk rukok bawah. Nyan jak ju keudéh rumoh sakét, peue di geumpang kah, peue di tansé kah, peue di usigi kah. Ikheun lé dokto, "Kak, gigi kakak kita pasang kawat aja dulu ya. Enggak lama, minimal 7 bulan aja. Nanti kita cabut balik ya, demi pengobatan." Karena gigi goe agak gareueng bacut tadi, tarék di kawat, 7 bulan diplôk lé dokto, bayeue lah péng. Boleh, karena nyang hana layak dilayakkan. Nyang hareuem memang igoe cit tari igoe, tapi jak pakèk si kawat nyang hareuem. Karena pakèk untuk profesion mantong, nak peuhi-peuhi droe artis lah. Gak peuhi droe Ayu Ting Ting. Igoe ipeugah droe artis, itamong lam TV, ini lam TV lom hana soboh. Makanya bèk peuhati-hati. Jak beulaku linggang, pinggang beulaku ija, ngui beulaku tuboh, pajoh beulaku harta. Makanya ureueng soleh-soleh gobnyan péng haleue tapi beureukat hana. Karena watèe neubeuntuk pakaian pesta meuseupet. Watèe neubeuntuk pakaian dara barô meuseupet. Jadi leukuk-leukuk jih nampak mandum. Nyang keunan hana beureukat péng droe. Maka jih nyang seubeunarnya nyang ceuramah ureueng peunganten, nyang ceuramah ureueng nikah, nyang ceuramah dara barô kon kamoe. Kamoe cuma peugah huköm. Nyang leubeh rayeuk ceuramah awak peungui. Aci saboh, ban saboh keucamatan, aci duek rapat mandum ubena awak peungui-peungui. Hei ulama, yue bi peumatri kiban cara bajèe nyang syariat. Geutanyoe kan nyang tukang-tukang peungui gob, bèk sampai talo ngon bank. Bank di Aceh syariat. Peue jak awak peungui dara barô hana syariat-syariat nyoe hak lom. Malah maken donya keuneuk canggih, maken teutap bak HP. Kiban cara, kiban ini, kiban itu. Meukaca dara barô na ka lé kaca asli. Kon hina nyang maksud lagèe ureueng jameun dupéh nyan kon. Keureutah inoe ata India, keureutah. Nyan keureutah nyan han trok uduk. Han trok uduk nyan, keureutah nyan han trok uduk. Nyang keujeuet asai kana ureueng boh kaca dara barô, kana ureueng tulak jalan. Boh. Keujeuet kadang-kadang uroe pesta hana meurilée dara barô. Coba nek-nek na kaca barô. Han trok uduk nyan mak. Nyan, meunan. Makanya, ureueng soleh gob, karena hana beureukat péng, karena neubeuntuk leukuk-leukuk tuboh gob. Nyang keujeuet hati-hati. Inoe uroe nikah mantong ka. Bèk ilèe kamoe nikah, uroe tunangan inan kan ka mulai. Uroe tunangan. Nyan gohlom pesta, gohlom nikah, gohlom pesta, baru tunangan. Ka sewa peulaminan dalam ilèe. Ka sôk baju brokat. Oh, keuluwarga brokat mandum. Alheuh nyan jak, peue kheun, jak rombongan linto bak rumoh dara barô. Alheuh nyan ka dong foto dikeue peulaminan nyang, peulaminan dalam, dara barô ngon linto dong foto dekat-dekat. Ucit, peue kheun, mat jaroe malém gohlom. Nyang keujeuet retak nek-nek nyoe, teuh tunangan nyoe malam. Pakon malam, karena teukeudi hana jadi, hana malée. Inoe lôn kusok foto lom. Nyoe mak tuan calon, mak tuan, mak tuan calon. Jok jaroe. Foto. Lalu foto u langét. Tempo 2 thon, baru sithon teungoh beujalan, ka ipeugah hana gak lumpoe. Cok euncien tinggai keunangan. Barô ikirém lé ngon, hai cok igoe. Payah tôb muka, boh gampông payah jak duek ho laén. Kana malée ka teutumpôk. Makanya, dak jeuet inoe watée tunangan sekedar mantong. Sampai habéh péng trok 8-8 juta bak sewa pelaminan dalam, bajée brokat, keuluwarga, peutrok, nyan laén gohlom. Padahai keu rayeuk lom, nikah, pesta, yang ditujukan nikah. Aneuk ureueng nikah lom, ka keunong bajée teupék-teupék lom. Kamoe lam kantô KUA, nyang bajée panyang, likot lagée kulong gunong juga. Na lôn ngieng, ka na lôn na jiundang cit babah kantô KUA, na jiundang cit jak baca doa. Hai undang lôn baca doa, nikah kok mana na KUA. Nyang jeuet keu aneh meupikiran lôn, KUA pakon hana peudeuet su. Ka jeuet lah lôn hana jabatan sabab lôn sebagai undangan, mungken duek teumani mantong rombongan dara barô, gara-gara rombongan linto, sekedar baca doa lagée bak lôn. Ilôn doa kok lôn kau pai dayah, tu beuna ka beudoa. Apa doa teuma ka mulik-mulik geuh tu? Han taeu dikeue, han taeu tuwoe doa. Ilôn teuingat lôn KUA nyang duek lam kantô KUA teungoh paléng-paléng geutanyoe ka siap nikah. Aci juba tajungok bai tamong na bajée geutanyoe teubiet. Teubiet jak awai ka bajée. Hina-hina kantô. Kantô agama nyoe, ka lagée nyan bajée lam agama, teubiet jak awai ka bajée. Sok ya krong tanya keunoe. Kang-kang buet jak keunoe bajée geutak keunoe hawa gobok. Nyoe lagée meu'ah cit kadang na KUA lam kawan. Kon lôn hina KUA kon, cuma KUA dak jeuet seumantong na jabatan. Gunakanlah jabatanmu, wahai KUA. Bagi Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, kan selama mantong na jabatan, gunakanlah jabatan Bapak. Aci jak bak warong kupi Bapak-bapak Kapolsek, Bapak Danramil, watée aneuk muda meu'en chip hana ék beuet. Hana payah meukeudot pih geujak di binéh muda deungon meu'en chip, geukalok sagai bajée. Nyan. Peue? Bai paléng imang atau beusoe nyan. Apa? Paléng meusapeue hana geupeugah. Hana geupeugah sapeue, geujak geudong bajée sampoe awaknyan geusalok bajée gai. Peue atra ka peugah? Bulat ya Allah. Meuseu tak kamoe jak, peue göt? Ji ilmu. Kalau mi roh ilmu, cuba mi dah. Ada nak kamu? Takkan ampun aku, nak. Makanya Bapak Kapolsek, seumantong na jabatan, Pak, keulilinglah lam gampông-gampông. Kalon babah warong kupi, neuarahkan aneuk-aneuk miet nyang hana jak beuet. Itulah neubela agama. Nyang peungon droe lam kubu inan. Makanya Bapak Kapolsek pahala gobnyan kon lam baca Yasin. Ka pahala Kapolsek nyan rot nan rot dan hamulon. Nyang ka nyan ureueng nyang tang peue ni ureueng. Hana le pahala, leubeh le pahala ban karab meugreb peudeh Honda weueh. Jumat pih lagèe nyan. Jumat. Na ureueng teungoh-teungoh meukat boh dien uroe Jumat, keu Pak Kapolsek, jam 7. Boh dien, Pak, jilôn jaga. Kiban jaga arah masjid, jak ju. Jak ju. Pak Kapolsek keunan keudroe, soe boh dien? Ada lôn, Pak. Jak masjid. Man Pak boh dien, ureueng inong ho. Inoe Pak, nyoe kira-kira meuganggu Jumat, ijak ureueng inong jimeukat boh dien. Daleh pih hana ureueng bloe boh dien teungoh Jumat. Karena jawab tu hana ureueng bloe. Jadi, nyang peureulèe peugah, tagunakanlah jabatan seulamanya. Makanya, dak usah ureueng pungo-pungo kana bajèe leupah-leupah. Nyoe sadar, mak, adék-adék sadar. Droeneuh nyang dikomandai uroe kiamat Fatimatiz Zahra. Soe Fatimatiz Zahra? Anu soe? Soe Fatimatiz Zahra nyan soe? Aneuk Rasul, putri Rasulullah Fatimah Zahra. Geukheun Zahra hana meuhét beliau, hana keudatangan hét. Maka geukheun Fatimatiz Zahra, ureueng suci sepanjang masa. Hana trok halangan Fatimah. Lé suci kalau kita beri. Jadi wanita nyang geuteumé ibadat sepanjang masa nyan keu Fatimah Zahra. Gobnyan hana keudatangan halangan. Fatimah tanyoe ada ureueng itu. Jadi nyan lakoe hana peubuet, yue uroe keunong pungo apa mah. Bayu apa? Teman dah. Keunong pungo. Padahai nyan lakoe na peuet pasti lom. Bai peugah halangan lom. Ejak juga bikin na kalender. Tanggai 8. Oh, 8, 2022. Dan na lakoe. Nyan lakoe deuh dana halangan tanggai 8, poh 8, 2022. Poh 8 teungoh beungoh nyang balek. Cuba. Hana lé, Pak. Ha, jadi kan ni, sabab nyang teulihat beuna teubiet dalam masa 24 jam. Nyan tu rumus nyan tanyong bak Walid tanyong. Nyoe taseumeubeuet inoe, panyang. Pajan tapeugah bak Nabi, pajan tapeugah bak akhé tu. Sepintas macam. Nah, jadi lôn peugah, nyang dikeumandai ureueng inong uroe kiamat Fatimah Zahra, geumat ureueng inong bak jaroe geupeutama lam syeuruga Allah. Tapi Fatimah, saboh uroe Fatimah Zahra geuduek di rumoh deungon Asma bin Umais. Asma bin Umais geuduek di rumoh. Rumoh ureueng nyan dilèe peuet kali limong. Peuet kali limong rumoh. Tanyoe peuet kali limong kama. Nyoe peuet kali limong rumoh. Jadi saboh uroe geuduek di rumoh, meunyoe takheun ureueng Aceh, prah tah rumoh. Teungoh geuduek Fatimah deungon Asma, tiba-tiba meulewat ureueng ba janazah. Ureueng ba janazah. Geumoe Fatimah Zahra cukôp that geumoe, hantom pernah geumoe lagèe nyan, musok-musok geumoe. Geutanyong lé Asma, "Ya Fatimah, pakon neumoe nyang beusangatan, hantom barokon neumoe lagèe nyoe brat-brat that?" Geuseuôt lé Fatimah, "Ya Asma, lôn moe lôn kalon janazah geumé lé ureueng. Janazah geuba lé ureueng dikeue lôn maka lôn moe." Geuseuôt lé Asma, "Teuma tanyoe kon jeuet lagèe janazah cit?" "Ya, memang tanyoe jeuet keu janazah. Tapi nyang membuat lôn moe, nyang membuat lôn meunangis, wahai Asma, pakiban lôn singoh meunyoe maté lôn singoh. Icok janazah lôn di seumanyoe, dibalot deungon kafan, diba dikeue ureueng lagèe nyan singoh diba. Nampak leukuk-leukuk tuboh lôn, ubena beuntuk-beuntuk tuboh lôn dikalon lé ureueng, malèe lôn that-that, malèe lôn that-that. Lôn malèe lôn singoh janazah lôn diba lagèe nyan dikeue ureueng, malèe lôn that-that. Ubena singoh lheueh balot ngon kafan meuri mandum badan lôn, malèe lôn that-that." Geukheun lé Fatimah bak Asma, "Wahai Asma, apabila singoh awai lôn meuninggai, neutulông peugöt peulupah kurma, neupasoe janazah lôn u dalam, bèk dikalon beuntuk tuboh lôn, malèe lôn that-that." Maka teujadi peugöt kurunda peurtama bak Fatimah. Nyang ka jeuet tamé manyét inoe na kurunda, jameun hana. Kheun Fatimah, "Peugöt peulupah kurma barô ba lôn, peugöt peulupah kurma. Malèe lôn that-that." Nyan, Fatimah ka meuninggai mantong ka malèe kalon tuboh. Ka meuninggai mantong malèe kalon tuboh. Itanyoe meumet-met hana malèe. Malah watèe ka jeuet lah dara barô bajèe keutat-keutat, di ureueng intat dara barô pih leubeh keutat bak dara barô lom. Keunong bajèe putri duyung lom. Meuseumpit, ya Allah. Nyan diintat dara barô pih jak dikeue ureueng agam. Cit keu ureueng agam jak. Ha, sabab tuka baté kuneng. Sabab tuka payong kuneng. Ha, ureueng agam ilikot, ureueng inong ikeue. Aman, aman. Aman neujak kan ureueng agam likot. Nyang keujeuet ureueng agam bak pesta na nyang hana pajoh bu ka trong nyan. Haba ureueng agam neupiké seungab? Tidak. Na peue saja geupeugah. Geucukéh lé ngon, "Beureh, eh? Beureh that. Hana tumbon, hana bijot na. Gét that. Nyan jamu gét that jaga. Gét that badan nyan kan jeuet ideal that. Ya, ikeu lé bangon jeuet takeureuja. Jeuet takeureuja lom. Nyang cukôp sakét kan, tanyoe lakoe. Masa peurumoh tanyoe lakèe keureuja jih? Makanya lakoe-lakoe, watée peurumoh isok bajée ineuk jak bak pesta keutat, hôi, suet. Suet bajée. Nyang keujeuet meutuléh bak pintoe syeuruga mak, "Anti haramun alad dayus," meutuléh. "Anti haramun alad dayus." Gata hai syeuruga hareuem tamong ureuëng dayus. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, dayus nyan soe?" Nabi jaweueb, "Dayus suami biarkan istri lam maksiat. Dayus ayah dan ibu biarkan anak dalam maksiat. Itulah dayus. Walau salla, walau hajja, walau sama, walau sadaqata." Walaupun salat, haji, puasa, zakeuet, sumbangan aneuk yatim hana preh, duha, tahajud, tapi peurumoh sôk luweue keutat, peurumoh sôk bajée keutat, hareuem tamong syeuruga lakoe nyan. Geumeuratéb lam meuseujid meukeuböh-keuböh babah, boh musabah putôh-putôh sambong. Tapi hareuem tamong syeuruga gara-gara istri sôk bajée keutat. Makanya lakoe hôi. Nyoe hok keuneuk jak. Hôi peurumoh. Geujeuneuh hai hana jeuet hôi lé. Ata kata hôi peurumoh idhot. Nyoe hok keuneuk jak. Abang nanya. Abang nanya-nanya. Nyang pah-pah tapeuduek sigoe. Serba salah jameun nyoe. Peue-peue nyang tapeugah na saja alasan. Nyoe hok keuneuk jak. Lôn nak jak bak pesta bang, suet bajée. Suet bajée nyan. Bék kajak pahareuem syeuruga lôn lé kah. Kumeuratéb meukeuböh-keuböh babah, Jumat tan tinggai, kuék beuet rab tieb malam, kuseudeukah, kubantu aneuk yatim, kuseumayang duha, tahajud, Jumat kujak. Malah umrah haji lôn jak. Tapi kah kapahareuem tamong syeuruga lôn gara-gara bajée kah. Suet bajée nyan, suet. Isut hana urusan. Uma. Peue hana urusan? 15 manyam kuba watée phon. 15 manyam bak KUA, neumé peuet. Seungab lakoe hana pat peugah haba. Makanya mak droen meunyoe sayang keu kamoe lakoe, meunyoe sayang keu kamoe lakoe, hana payah nak kheun I love you tiep uroe, hana payah. Seukeudar mantong keu kamoe neupakék bajée-bajée longgar, neutôb ulée-ulée, ka lumayan, alhamdulillah. Bék lé neubuka-buka aurat, bék lé neusôk pakaian-pakaian keutat. Leubeh-leubeh tanyoe taduek lam pesisir gampông lagée nyoe dalam jiôh ngon kota, kadang dalam glé. Bék neupiké hana indah, indah that-that, udeb adem, suasana leupie. Cuma gaséh sayang keudroe mantong. Bék lé duek-duek ikeue rumoh hana tôb ulée, bék lé, sayang keudroe. Sineuk neupeudeuh ôk bak ureuëng sah nikah, 70 ribée thon lam neuraka geukeubah. Sineuk neupeudeuh ôk bak ureuëng sah nikah, 70 ribée thon lam neuraka geukeubah. Makanya hati-hati mak, bék lé meunan ubah, sayang keu kamoe lakoe. Adék-adék nyang gadis-gadis pun lagée nyan, tôb ulée sayang, tôb ulée meutuwah, jaga pakaian, bék lé pakaian keutat. Makanya lôn peugah bunoe, ikot Fatimah Zahra, ureuëng malée that-that. Meunyoe peureulée beusapat ngon Fatimah uroe kiamat, mulai singoh ubah pakaian, ubah pakaian. Nyoe meunyoe neupakék bajée keutat, kutakot singoh sapat ngon Wong Peng Hu. Sapat ngon awak Thailand deungon nyang hana-hana tamong Islam. Bék lé meunan, ubah. Tanyoe ureuëng meuiman, tanyoe ureuëng Islam, sayang, sayang keudroe. Nyan maka jih lôn peugah bunoe, nyang hana beureukat péng ureuëng solek gob. Talom nyang hana beureukat péng, nyang hana beureukat lom ureuëng rumoh meujeulabah, peue kheun laba-laba, nyang hana beureukat. Nyang keu laba-laba nyan biasa gleh malam uroe raya. Asai ka malam uroe raya ka gleh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Masjid takbi, meulasah takbi, dayah takbi, tanyoe sibuk ngon laba-laba. Makanya nyoe adék-adék, sampôh laba-laba lam. Di abang-abang meunyoe peureulée dara barô nyang gleh, meunyoe peureulée dara barô nyang gleh, meunyoe meuteumé jak meukunjong u rumoh, jak bak mon. Meunyoe mon gleh, nyan kama gleh. Meunyoe mon kuto, nyan pih ada nyang lé. Hai binéh ié bisa kuto. Pati nyan hana tanyong lé. Meunyoe mon kuto lam kama hana payah tanyong. Nyan cicak maté keudroe lé luweue. Kuto that-that ureueng. An-nadhafatu minal iman. Kebersihan setengah daripada iman. Nyan ban, maka jih lôn keumeung peugah hana beureukat. Maka jih malaikat pembawa bahagia han geutamong lam rumoh nyang na pajoh hareuem. Abang-abang kadang na teupèh-teupèh chip, sadar abang meutuwah. Chip nyan kon ata tanyoe, ata Cina, ata Jepang. Jepang teungku Cina hayeue that pikeran awaknyan. Satelit ateueh ulèe tanyoe pat satelit. Hana meunang, meurangkaban jeuet, ngon aneuk aki jeuet tulak hana meunang. Carông that Cina teungku. Cina beunturi nyang Jepang, lam tanoh keureuta apui plueng, lam tanoh. Cina Jepang lam tanoh keureuta apui. Tanyoe lam tanoh glang. Di Cina, di Aceh pat keureuta apui, takheun na pat di Aceh Utara. Di Kruku. Idong keudroe hana plueng-plueng. Makanya abang neusadar keudroe. Bèk lé neumè-mè chip, hana meunang, hana meunang. Bèk neupeugah teungku, baroesa sijuta dua meunang ku. Nyan pih watèe puka jalur meunang, keunong droen, droen sagai meunang sidroe, na talô walaé meudua reutôh droe teuk. Maka jih, meunyoe abang, meunyoe cara neutobat bak chip, malam nyoe neucok HP neuteugon bak aplikasi jih, neukheun wa qul ja. Neuteugon jih beutrép wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Baca meulhèe goe trok. Nyan hapus ju. Nyan meunyoe ka lheueh neuhapus, adak neujak bak keudè kupi, meuseuduek agak tahe-tahe droeneuh. Tahe. Keulengan peue dah rat. Saboh pih. Cicok ju tulak lé pat teuntèe beureutoh lom. Hana lé, ka kuhapus taubat donya kara kiamat. Peue gadoh main chip, pajoh hareuem meutamong malaikat rahmat lam rumoh. Ah, peue buet lôn keunoe. Sang na tinggai kota krueng memang blah dot. Cicok HP keunoe, aku kirém lom. Aku kirém lom. Rupanya na jén apre laén bak keudè kupi. Makanya ureueng meunyoe ka meunuju tobat, pilih kawan. Nyan nyang ka tobat. Meuseubeureukon ngon jih kok sering ngon si pulan. Asai ngon si pulan cit tai seumayang. Lawét nyoe sering that wék-wék u dayah. Habéh seumbuk meukalon di lé pimpinan. Ho keumeujak? Hana nangku, hana jak-jak. Omen tajak u pulan saja jeuet? Jeuet nangku. Ah, bèk kawal lé, teulat, ilôn ka meukarat nyoe. Lagèe nyan nyoe kajak likot lôn. Uma nangku, iluwa peugah nangku. Ha, hana peue, hana peue, ék ju likot anda. Geumè di teungku. Geumè hana peue-peue. Leuho. Alah ka keudeh utang se geumè teungku. Leuho beuda teungku geuwék ju anda. Keunan bak meuseujid. Ijih likot. Ngku, iluwa peugah ngku. Hai, hai, ayo seumayang ngku. Kheun ngku, seumayang ju, deuh sampéng lôn. Iluwa peugah ngku. Nah, nyoe sengaja hana lôn baca-baca nyoe, takheun awai tabaca, takheun awai ju. Seudeukah. Panitia mau kutip sumbangan untuk pembangunan dayah. Teungku Kamal, Teungku Maulidin, Teungku Wahyu, Teungku Amrozi. Nyoe keu dayah. Sabab ka tuléh keu dayah, berarti hana mé ho laén. Lagèe péng aneuk yatim, nyoe ka lakèe keu aneuk yatim, hanjeuet jok keu aneuk meutui. Meunyoe seumpat meurumpok péng aneuk yatim 20 juta, man 20 juta jok keu aneuk yatim. Teukeudi roh geusewa son bayeue, bayeue, sabab nyoe na po hana yatim. Meuseu péng aneuk yatim geusewa son bayeue. Kana son hana yatim. Maka meunyoe ka cok péng keu aneuk yatim, hanjeuet jok lé ho laén, teutap keu aneuk yatim. Teungku aneuk yatim 10 droe 20 juta, 2 juta sapoh. Mangat that aneuk yatim, meulakèe yatim droe cok gohlom keudeh. Lupa usah membayangkan. Jadi main yatim ni bahaya kan aneuk yatim. Lagèe tanyoe tapeulara aneuk yatim. Tabloe si manok, dada peujoh keudroe. Sayeuep jok keu aneuk yatim, nyang preh uroe kiamat. Karena leubeh rayeuk makanan ureueng santuni daripada nyang disantuni. Nyang mamèh aneuk yatim. Nyang kon santuni yatim, manok lam peuet, nyang ada-ada, pajoh keu nyang santuni, nyang laén yatim, teupa-teupa sayup. Uroe kiamat keunan. Makanya mak nyang ka na challenge seudeukah. Nyan seudeukah nenek, nenek. Ya Allah, tampôn neupeutron pahala keu mak dan ayah lôn. Cit yue seudeukah. Trok lam punggong atau rukong. Arwah mak, arwah ayah, ureueng. Blang takubah terus seudeukah. Ha? Seudeukah. Ya. Hana payah niet panyang, goresan até, ya Allah, neupeutron pahala keu mak ayah lôn. Allah Maha Tahu. Hana payah tiep-tiep sabe tahajat lôn cit seudeukah keu 2000, lagèe mak lôn, ayah lôn, peureulèe tulông kan Allah Taala. Allahu Akbar, kalon. Teuma céléng gob minang bak tanyoe pasti. Cit aja, niet seudeukah. Nanti lôn peugah tentang sedekah. Nyoe lôn peugah lé taubat. Ureueng menuju taubat memilih kawan. Maka jih abang-abang bèk lé pajoh hareuem, bèk lé pajoh nyang hana göt, karena han geutamong malaikat pembawa bahagia. Akhirnya, malam nyoe malaikat geukheun dari langèt, geujamé bahagia, geujamé bahwa, geujamé seunang, geujamé rahmat. Tapi meunyoe bak teumpat mulod na keujadian maksiat, han geupeutrön lé malaikat. Toh nyang teuhalang bak mulod, nyang keu syarat mulod. Pertama, syarat peugöt mulod ikhlas. "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlishina lahuddin." Allah hana geupeurintah hamba-hamba keucuali deungon keikhlasan. Nyoe ikhlas kan jak keunoe kan? Ikhlas. Kok brat ikhlas. Nyang keudua, syarat peugöt mulod, bèk na buet maksiet bak teumpat mulod. Tabuet maksiet, pajoh bu meureupah-reupah ngon ureueng inong. Meudugom-dugom bu bungkôh. Ladôm kon bu meudugom, punggong gob meureumah. Maksiat nyan. Kadang-kadang ureueng agam nyang bapak bungong, pacok-cok bu. Kadang-kadang bungong-bungong ureueng agam, bungong ureueng inong, jadi na ureueng kheun. Hai, hanjeuet meunan mulod, bapak bungong ureueng agam, ureueng inong. Soalan, alah, meubungong ureueng gampông. Dia bungong ureueng gampông hana desya. Kan sama cit desya. Makanya nyan maksiat, maksiat. Nah, jadi yang pertama syarat peugöt mulod, bèk na, beuikhlas, yang kedua bèk na buet maksiat. Yang ketiga, dana-dana yang takumpul untuk maulud bèk rhot péng hareuem. Yang keempat, bèk gara-gara peugöt mulod melalaikan wajéb, nyan nyang ka musibah. Gara-gara peugöt mulod ka tinggai seumayang. Nyang ka brat. Na seumayang, ha? Na seumayang? Alhamdulillah. Rukun Islam berapa? Rukun seumayang, ha. Rukun seumayang, ya? Alhamdulillah. Pertama, wudu. Oh, iya. Bukai. Malam nyoe daya keunoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, kan? Nabi Muhammad meuhai. Nabi Muhammad meuhai. Maka Nabi bèk main-main. Nabi bèk main-main. Ureueng nyang peureulèe beutamah galak keu Nabi, aci beuseuring baca Lam Yahtalim. Lam Yahtalim. Baca Lam Yahtalim. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeup Nabi pih tan nibak zaman seupanjang masa. Di wiladah hana meuligar, ka lheueh khatan lahé lam donya. Até Nabi hana tom teungeut, nyang na teupet cit kulét mata. Bayang neutan neujak lam uroe, hireuen laloe takalon rupa. Óh ban neujak dalam kawan le, manyang bahô di Maulana. Nyan Nabi. Nabi hantom geumeulumpoe. Maksud Nabi hana lumpoe, hana roh Iblih dan hana inzal. Nyan maksud Nabi hana lumpoe. Nabi pernah bermimpi, teuma mimpi Nabi jeuet keu dalil. Cuma watèe geukheun Nabi hantom lumpoe, watèe geuéh Nabi hantom geulumpoe roh Iblih dan hana inzal. Nyan maksud Nabi hana lôn po. Geutanyoe watèe taéh, mama Iblih galak. Keujeuet na nyang kuat-kuat watèe taéh. Nah, keujeuet watèe éh kan, ru'yah keudroe, ru'yah. Asai ka neupeureubah rueng ateueh tika di bantai, neuleueng laju jaroe, neubaca istighfar lhèe goe, seulaweuet lhèe goe, Fatihah, Qul Falaq, Qul An-Nas, Qul Huwallahu Ahad, Ayat Kursi, pruh bak jaroe, meulhèe goe pruh, cok jaroe, sampôh ubé-ubé trok badan. Sampôh ubé-ubé trok badan. Nyan éh laju. Insya Allah, eunteuk malam han ganggu lé Iblih. Makanya minimal lom watèe éh malam baca bismillah 21 goe, beutrok 21 goe. Ata ya éh, bismillahirrahmanirrahim, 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 21 goe, baru éh. Mana ikuwot-wot lé Iblih. Jadi teuta éh malam macam-macam lumpoe. Nyang lumpoe ureueng jungo. Nyang lumpoe keu Nabi hawa. Geukheun lé Nabi, "Man ra'ani fil manam faqad ra'ani haqqan." Soe nyang pernah kalon lôn dalam teungeut, asli lôn, kheun Nabi. Soe nyang pernah kalon lôn dalam teungeut, asli lôn, kheun Nabi. Dan soe nyang pernah meulumpoe keu Nabi, insya Allah asli syurga. Mandum nyoe kamoe na pernah meulumpoe keu Nabi? Hana. Tanoh kau peugah, ka kawin malam aja dijilah tu. Ilée ureueng pungo nyan boh. Ji ka nyak terbawa mimpi Nabi, meuseulaweuet beuleueh. Insya Allah terbawa mimpi. Ya, neupeugah lé Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama. Meuseumungub Nabi khitan, Nabi hantom nguap. Nabi hantom nguap, hantom seumungub. Tanyoe? Tanyoe, bèk neupeugah hana. Adak dah haba pipi guda ni. Ladôm na nyang leupah ha, hana tôp. Bèk ilèe, watèe nguap peue neubaca? Astagfirullah. Nada syah, astagfirullah. Seumungub nada syah? Hana, makajih kon zikir astagfirullah teudeungoe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Na lakoe sampéng, a'udzubillah, ka lhèe goe beuet dah. Nyan neucukéh lakoe bak rueng bayeuk. Hai lakoe meutuwah boh até jantong lôn. Baca a'udzubillah kan meusti bak tabaca Quran. Tapi watèe seumungub geuyue baca a'udzubillah pakon? Kareuna watèe tahah jitamong Iblih u dalam. Maka watèe tabaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim, Iblih jiteubiet u luwa. Maka hantom tabaca-baca, maka muka-muka Iblih. Baca, mak. Ata nguap. A'udzubillah. Ya, Nabi hantom nguap. Nabi hantom lumpoe, Nabi hantom nguap. Alèh Nabi, watèe lahé ka lheueh meukhatan. Nabi hana payah khatan lé. Ka lheueh meukhatan Nabi. Alèh Nabi lom, watèe lahé Nabi, patong lam Ka'bah 360 boh bicah keudroe. Alèh nyan watèe lahé Nabi, apui nanggroe Yaman, 1000 thôn ka iseumah, goh pernah maté. Beungoh lahé Nabi, maté keudroe apui. Nyan ban mukjizat geubri lé Allah. Alèh nyan watèe lahé Nabi, teusungkur sujud Nabi. Meusujud, geutangah Nabi u langèt, meucahaya langèt. Lam babah Nabi, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn, umat lôn," kheun Nabi. Alèh nyan lahé Nabi, dalam Nabi hantom meulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumungub Nabi khitan nibak zaman sepanjang masa, di wiladah hana meuligan, Nabi watèe lahé hana beusimbah darah, tidak. Nabi watèe lahé keuring tho-tho Nabi. Watèe lahé tanyoe basah, meudarah, ka seumanoe. Tapi inoe habéh seumanoe lé dokto. Sampai dapat deh tanggu. Acuh tak acuh dengan doktormu, kau rasakan sakitmu. Acuh tak acuh dengan gurumu, kau rasakan bodohmu. Saya peugah doktor, "Bu, jangan dimandiin anak ibu ya. Tunggu dulu, Bu, ya, jangan mandiin dulu ya. Kita tunggu 5 menit aja ya. Karena udah doktor lihat sensitif kali ini ya kulit anak ibu ya." Ibunya ngok, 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 ngok. Leupah dokto jak gantoe bajée, geumubuet ju likot, geucok aqua, geuplè ju lé ember, geuseumanoe. Teungoh geuseumanoe mèk-mèk teuh. Keudroe gisa di dokto, "Kenapa, Bu, anak Ibu?" "Ka boleh." "Tuh kan, Ibu, udah dokter bilang tadi jangan dimandiin dulu, karena kulit anak Ibu agak sensitif, nggak bisa kena air. 5 menit aja kita tunggu, nanti kita mandiin sama-sama." Nah, kan? Nah, Ibu, nggak dengar dokter bilang tadi. Ya, itu kan rasakan, Ibu. Kan kupeukek sama ngon mak lôn, nyang ngon mak lôn, talahé adék lôn, lé ember geupeuluek. Hana aku teupeu-teupeu. Ibu, mama Ibu dulu, waktu ngandung untuk adik Ibu, makanannya tiap hari pisang ruboh. Mama Ibu dulu waktu ngandung untuk adik Ibu, makanan tiap hari boh ubi teuruboh. Makanya Ibu sekarang agak beda, waktu mengandung makanannya pop mie, somai, bakso. Makanya kulit anak Ibu agak sensitif, nggak bisa kena air. Jangan disamakan, Bu. Itu dulu. Ah, tuh kan anak Ibu, dah kejang-kejang kan, Ibu batat. Makanya acuh tak acuh dengan dokter, rasakan sakit. Acuh tak acuh dengan gurée, rasakan bodoh. Nah, makanya Nabi watée lahé hana bersimbah darah, tidak. Nabi hana bersimbah darah. Kering tersungkur sujud di tangah langét, geuteubiet su ummati, ummati. Akhé Nabi neuéh hantom teungeut nyang na teupet sikulét mata. Hantom teungeut Nabi éh nyang na teupet sikulét mata. Nabi taneujak hana bayang, karena dipeupayong lé awan. Watée keunabian geukheun irhas, watée keurasulan geukheun mukjizat. Watée keunabian geukheun irhas, watée keurasulan geukheun mukjizat. Watée Nabi geujak dipeupayong lé awan, maka hana bayang. Karena Nabi cahaya, nur. Nah, mana? Alian Nabi. Nabi dalam jaroe Nabi na teubiet ie. Dalam jaroe Nabi. Ie paléng mulia dalam donya, pertama ie lam jaroe Nabi, kedua baru ie man Zam-Zam. Ie nyang mulia lam donya dua, pertama ie lam jaroe Nabi, kedua ie man Zam-Zam. Cuma inoe tinggai saboh teuk, karena Nabi ka wafeuet. Lam jaroe Nabi geubri ie. Watée nyan na ureuëng haus grah, "Ya Rasulullah, kami haus tak punya air." Dudoe Nabi neucok jaroe neupasoe lam cawan, iteubiet ie lam jaroe Nabi, sép geujieb ureuëng 500 droe. Nyan ie lam jaroe Nabi. Lam jaroe tanyoe na cit teubiet ie, nyoe na bucoh. Tacangkôi tanoh lam blang, takeumong, ha, tacok bintul, tacok, baru teubiet ie. Ie lam jaroe tanyoe maté taduek ngon ureuëng. Lam jaroe Nabi teubiet ie. Ha, Nabi mulia. Alian Nabi, watée neuduek lam kawan le manyang bahô di Maulana. Nabi beurangkasoe jeuet geujak teutap manyang Nabi sipaleuet. Nabi geujak ngon ureuëng panyang 2 meter panyang. Geujak ngon Nabi, nyan leubeh Nabi sipaleuet. Alian Nabi geujak ngon ureuëng panyang 1 meter 70. Panyang Nabi sipaleuet. Aci coba bayangkan, kiban Nabi. Ngon ureuëng 2 meter geujak, panyang Nabi sipaleuet. Ureuëng 1 meter 70 teutap panyang Nabi sipaleuet. Nyan Nabi. Tanyoe? Tajak ureuëng panyang, tu'ét tanyoe. Tajak ureuëng tu'ét, panyang tanyoe. Hana jeulaih tanyoe ureuëng. Nabi beurangkasoe jeuet geujak, teutap leubeh Nabi sipaleuet. Nyan Nabi Muhammad. Maka jinoe peugah bunoe Nabi nyoe meuhai, bék main-main ngon Nabi. Nabi meuhai. Nama Nabi, nama. Nyoe lôn tuléh hana papeuen, jeuet neubaca ka calon. Muhammad. Allah peujeuet beuntuk tanyoe. Nyoe tanyoe malam nyoe beuntuk jih bak nama Nabi. Mim ulée. Ha jaroe. Mim saboh teuk badan. Dai gaki. Lahé nama Muhammad. Muhammad. Mim ulée tanyoe, ha jaroe tanyoe, mim badan tanyoe, dai gaki tanyoe. Nama Nabi jeuet keu ureuëng geupeujeuet lé Allah. Maka uroe kiamat, meunyoe kafé geutiek lam neuraka, hana hi ureuëng nyoe. Meunyoe kafé geulemparkan dalam neuraka, geubalek keu bui. Han geutiek di ureuëng, karena ureuëng nyoe Allah geupeujeuet bak nama Muhammad, Allah geupeumulia nama kekasih lé Allah. Maka kafé watée geutiek lam neuraka, geubalek keu bui. Walaupun teubola baroesa tanyoe dola habéh-habéh. Lôn bandum. Bang. Tapi meunyoe sido meunikmati sigohlom meurumpok hidayah, teutap geubalek keu bui. Teungoh meurumpok, sido bui. Kecuali maté jih awai meurumpok hidayah. Ha, kan? Ha, han teuntée kan nanti hidayah Allah geubri ngon awak-awak le sumbang kepada ureuëng Islam, bah keuneuk maté meurumpok hidayah. Ya kan? Ha, doh nyambot Allah. Karena Allah nyang geukalon tanyoe bak akhé hayat. Walaupun inoe taat, cukup brat taat. Maka jih bék sombong ngon taat, bék sombong mubacut, bék sombong ngon taat. Pakon? Syekh Barsesa, Syekh Bal'am, murid 60 ribée droe jiipo lawan. Murid jiipo lawan, murid. Hana payah peugah gurée. Tapi watée maté Syekh Barsesa hana gét. Padahai Syekh Barsesa geuibadah sampai hireuen malaikat. Nyang ban ibadat, luar biasa ibadat, tapi watée maté hana gét. Makanya bék neusombong mubacut-bacut, bék sombong keu ibadat. Teuma tameulakée mantong lheueh ibadat beugeuteurimong, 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 nyan lagée-lagée. Nyan meunan. Wa kalimat Nabi. Nama Muhammad bentuk manusia. Teungku. Man taboh nan sinyak pajan leubeh lagak. Uroe ketujoh bak lahé. Uroe tujoh dari lahé, neubileueng ju uroe Senin nyoe lahé, neubileueng ju uroe tujoh uroe nyan neuboh nan. Hai teungku nyoe uroe phon yue boh ju bak lahé, yue boh ju nan, sabab yue boh bak akte. Neuboh ju, weh, hana payah leupah lé uroe tujoh, neuboh uroe nyan ju. Cuma di yue boh nan aneuk, leubeh lagak lagée nan Nabi. Nan Nabi, nan Nabi peunuboh nan Nabi. 201 boh nan Nabi. Neuboh lagée nan Nabi. Nah, Azkal Azkiyai, nan Nabi nyan, Muhammad, Ahmad, Taha, Yasin, nan Nabi mandum nyan. Ada kala nyang hana lagée nan Nabi, lagée nan sahabat Nabi. Lagée nan sahabat. Boh lagée nan sahabat. Abu Bakar, Umar, Utsman. Opo tu, opo tu hana ngon ureuëng. Gadoh pike-pike nyang habéh. Singoh teukeudi jeuet keu abu, hana jak hôi lé nyan. Keu abu jeuet singoh malém jeuet keu ulama. Disanjung-sanjung lé ureuëng tu. Alah peue lagak nan teungoh watée udeb goh bah nan-nan tatuho dalé. Tapi meunyoe ureuëng mulia watée udeb nan-nan nyang hana göt bisa berkembang. Kon hana göt, bak ureuëng pike hana göt, pai cukup mulia nama lagée nama sahabat. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Bilal bin Rabah. Boh nan. Hai teungku, hana neuboh lagée nan sahabat, lagée nan ulama. Syibran Malisi, kalon Tijan Dadari, Syarbaini, Khatib Syarbaini, Qalyubi, lagak-lagak. Boh nan. Ibnu Hajar, boh nan, lagak-lagak nan ulama. Abuya Mudawali, kalon, boh nan. Boh nan keunan nan ulama. Ya. Hai teungku lagée nan ulama, pitan, kiban jalan, man. Minimal beuna makna nyang göt, ka jeuet. Beuna makna nyang göt. Meusti ya inong Salsabila, mata air syurga. Lagak makna. Zakia, zakeuet suci, lagak makna. Tazkia Zahura, kesucian sekuntum bunga, lagak makna. Bék hana göt makna, bék. Soe nan Ju'la. Peue makna Ju'la? Keumandum. Kelelawar na. Mungkin tiep malam ka taboh dringgo. Cocok ngon nan jih. Makanya neuboh nan aneuk miet minimal nyang lagak makna. Taboh nan aneuk miet uroe keutujoh bak lahé, uroe keutujoh lhée peue geuyue. Uroe keutujoh dari lahé. Pertama kasih nama, kedua akikah, keulhée cukôp ôk. Boh nan, akikah, cukôp ôk. Lhée boh. Boh ka lheueh taboh nan cukôp ôk. Nyan ôk biasa yue cukôp bak teungku, bak gurée boleh. Jok gunting. Jadi cukôp nyan cok sekedar mantong bék neukluk ngon silet, teukluk kulét ulée manyak. Baru 10 uroe lahé, teukluk nyan. Koh sekedar bacut. Cok ôk nyan, boh lam ôn buku, mé bak toko meuh. Yue cok ôk, yue timang bak awak nyoe. Teupadum geuhon ôk, bloe meuh, geuhon ôk 2 gram, bloe meuh 2 gram. Han sép péng Teungku, bloe pirak 2 gram. Cok pirak nyan seudeukah keu fakir miskin. Dum na geuhon ôk. Teungku, ôk sanyak lôn siteungoh kilo geuhon. Jangankan taseudeukah meuh, jeulamé mai lôn lam ku. Nyan meunoe ya, yusabu ala fi'lih wa la yu'aqabu ala tarkih. Tapeubuet dapat pahala, tatinggai hana desya. Ka keuneuk cuko mantong, bèk neubloe meuh, neucok ôk sinyak neutanom. Ladôm watèe lheueh geucuko ôk, geuyue boh lam u lé po rumoh. Na geupeuruhong u, geuyue boh lam u. Na ôk na bayi geuboh lam u. Watèe geujok u, geujép teungku, 14 uroe buet teungku. Bèk lé, nyan soe yue lé, pat puléh lé. Hah? Hom teungku, welcome dulu. Nyang keujeuet kan, na buet-buet ureueng awai, na nyang jeuet payah talanjut, na nyang payah tapangkas bèk lé. Nyoe lakèe meu'ah ureueng chik nyang tuha-tuha. Kadang na buet droe na taawai-awai, na nyang ka payah tapeugadôh, ladôm na nyang payah talanjut. Lagèe contoh, wot kanji lam blang, cok kanji plè lam blang nyan lheueh. Dan nyang keuphon plè lam blang nyan göt padé. Meunan cit na buah-buah makanan mubazir nyan. Wot kanji lam blang, hôi na yatim, cok. Woe, hana bèk woe blang mantong. Pajoh bèk plè-plè lam blang desya teuh. Nyang jameun-jameun na plè-plè lam blang, cok saboh peuduek ka peuduek bak ateueng. Nyoe beurah lom hak blang. Pajan blang ka seumajoh. Bèk lé na. Inong asai treun u blang, jak babak kayèe raya lam blang, wot kanji hôi aneuk yatim, fakir miskin, pajoh kanji meudoa beugöt padé lam blang. Boleh. Nyang bèk lheueh woe jak peuduek-peuduek lam blang bèk. Nah, lagèe peutreun manyèt dari rumoh, peubreuh padé. Nyoe lakèe meu'ah ureueng chik awai-awai. Kon lôn pangkas kon, dak jeuet bèk lé peubreuh padé. Sabab nyan kon moto manyèt. Keucuali moto jeuet peubreuh padé. Oh, Teungku, bèk nyan urusan nyang ada keunoe nyan. Kon urusan. Nyang peugah. Dan geutanyoe meunoe nyang ka tabeuet-beuet, teukeudi na ureueng tuha geujok breuh padé, neucok aju, bèk neubantah, neucok aju. Enteuk nyan, hana ka bleh ka? Oh, ku, ya Allah, ka tuwoe ku hai nèk, hai nèk, oh, kawai geupeutreun manyèt ka tinggai breuh bak lôn. Tapi keu manok geutanyoe tumbon manok. Kadang-kadang ladôm geujok abèe dapu, yue plè abèe dapu lé. Sabab na nyang peugah, meunyoe tamè manyèt lewat blang, payah plè abèe dapu, mana hana göt padé lam blang. Nah, nyan cok abèe dapu, neukeubah, neupeujrôk boh iték macam. Angkon-angkon boh iték, angkon-angkon, binasa iman dan sebagainya. Ha, bèk lé meunyoe peutreun manyèt seulaweuet jeuet. Sallallahu ala Muhammad. Adakala ratib, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jeuet meuratib. Peutreun manyèt dari rumoh keudéh uleuen jak salat. Nyang bèk tapeubreuh padé kureueng göt. Lagèe ureueng watèe meuninggai meudarah jak cok roh. Hanjeuet kan. Kadang-kadang mupok bak jalan meuninggai, darah ka meuhambo di jalan. Geupeudeuh keuluwarga geujak cok ka geumoe bak jalan kareuna ka mupok. Alèh nyan cok janazah geupuwoe u rumoh, nyan darah ka geuteut. Nyan darah sigohlom neuteut, lheueh mupok sigohlom neuteut, ka trok Iblih. Trok Iblih cok darah meu'en yue, meu'en bak muka, bak badan, meu'en teupo darah. Meuteue darah si A, nyan tiep malam, po-po lhèe malam si A, persis si A. Imeuhôi keudroe iduek lé lam sagoe glé keudroe. Cok lôn. Empat lôn. Idéh teusangka ureueng, ka ureueng, Iblih. Man hi ka Teungku? Darah jih. Darah jih meu'en. Makanya meunyoe na ureueng mupok-mupok, neujak aju bak teumpat mupok, tapi bèk lé, bèk meunoe, mè keumeunyam, breuh padé, mè kaca limon, duek binéh jalan, pot-pot, lok, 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 lok. Nyan bèk lé. Ho tanyoe lok roh, hana lé roh bak jalan ka geucok malaikat. Maka hana meutuléh, apabila ureueng mupok moto, apabila ureueng mupok Honda, saboh roh geucok lé malaikat, saboh roh geucok lé ureueng gampông. Nah. Watèe kue ka tajak-jak cok-cok beureukan paki, nyang ka takeuh, nyang goh bèk. Bèk lé, jinoe neujak-neujak aju, tapi bèk neuubah buet sagai. Jak teutap jak. Jinoe hana lé, hana lé. Mé keumeunyan jeuet nyak itôb bèe hanyi darah. Lagèe ureueng teuk keumeunyan lam rumoh ureueng ninggai. Katanya, "Hai mi, kok lôn keumeunyan teuk masa rumoh kupeue lé?" Hai nyak. Nyoe rumoh tu gohlom ninggai Pak Wa tu, bèe pliek, bèe pineung. Maka kuteuk keumeunyan nyak lôn, nyak gadôh bèe nyoe ijak teumèn tu yak keumunjong Pak Wa keumeuninggai bèe tubèe bèe pineung, tubèe bèe pliek, bèe kulét zin tu. Berarti itikeuet gobnyan untuk bau rumoh boleh. Nyang saboh macam tu, keupeue keumeunyan that? Untuk dua arwah dak keumeunyan. Nya. Nyang payah teuk ureueng teuk boh tu. Bèk meuitikeuet teuk keumeunyan puwoe arwah. Hanjeuet, tapi meunyoe teuk keumeunyan tujuan peuwangi rumoh, teuk aju masa boh rumoh. Lagèe neumè keumeunyan bak teumpat mupok, supaya nyak itôb bèe hanyi. Hanyi darah, nanti karena hanyi darah, jadi bak neuteuk keumeunyan ipot bèe keumeunyan gadôh hanyi darah. Neudong bak binéh jalan, neubaca wa qul ja. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Neubaca ubé-bé ék ngon keuluwarga. Neudong bak binéh jalan. Bèk neudong bak teungoh, ipoh bak tu. Dong bak binéh. Ada mè ié saboh plôk aqua. Neubaca Yasin. Neubaca Yasin, teuk neucok ié nyoe, lheueh neupruh lam ié, neucok ié nyan neupeurcik bak teumpat mupok. Insya Allah, untuk malam hana lé geuntayangan. Tapi meunyoe meuninggai meudarah, teutap na penampakan, sabab darah meu'en Iblih. Nyang keujeuet, meunyoe nyak gadôh bèk na lé penampakan, nyang keudua macam nyan neupeubuet, baca wa qul ja pih jeuet, baca surat Yasin pih jeuet, dua-dua leubeh lagak. Nyang bèk duek binéh jalan lop, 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 nyan bèk lé. Pakon Teungku peugah meunan, peue sering meurumpok? Na, biasa lôn jak-jak ceuramah jiôh, trép trok malam binéh maghrib, lôn kalon na teuduek meutot-tot, lôn piké peue soe tot jagong teungoh maghrib. Watèe toe keunan, oh ku teuh, teuingat lé lôn, hana lôn peusalah cingak, mungken gohlom na soe peugah. Hana lôn peusalah gobnyan, mungken gohlom na soe peugah. Tapi malam nyoe bèk neukalon teuh lôn, neusimak haba lôn mantong. Nyoe neukalon teuh lôn harôn patéh sabab umu tuha droeneuh. Kan? Nyoe droeneuh umu rata-rata 50 watèe. Ilôn baru 40 leubeh bacut. Ha, tuha droeneuh. Nah, malam nyoe bèk tabicara umu, bicara ileumèe soe nyang ka muphom bi nyang patéh, alhamdulillah. Nah, watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Sehat menasihati atas kebenaran dan atas kesabaran. Ya, mana? Enteuk droeneuh nasihat lôn bagian laén. Sama-sama menerima nasihat. Droeneuh malah malam nyoe teudeungoe, "Oh ku ya Allah, alah na geupeugah Teungku nyan, nam deh lôn kuteupeu droe kutan." Syukur kan teuh mubah. Ha, na urusan gobnyan baroe sa, barayeuk ya dan tham lôn. Berarti ka meunurot droeneuh aju droeneuh. Ha, mana? Mudah-mudahan droeneuh hana meunan. Ha, daleh pih umu-umu droeneuh hana trép lé, umu lôn pih hana trép lé. Entah kalon hi cit wajah-wajah mencurigakan mandum. Geupeugah lé Nabi, umu 40 udép berhati-hati. Umu 40. Nyan Nabi peugah, umu 40 udép berhati-hati. Nyoe rata-rata padum ka umu? Bèk na peugah 30. Mandum ya 50 ka umu. Tapi na lam até, "Laita syababa ya'udu yauman." Cita-cita bu muda lom, hai tem lé. Hai tem lé. Baroekon watèe na seunyum héh ting igoe. Inoe hana jeuet seunyum lé. Peue seunyum malom hana lé igoe. Makanya beda, na masa saboh-saboh sapoh. Boh kai lé mak, maka jih peubuet nyang nyoe-nyoe mantong. Bèk nyang kon-kon. Takot reuloh akidah, ulang bak nama Nabi. Alian na uroe keutujoh, boh nan, cukôp ôk hakikah. Nyang na keumudahan rezeki, teulahé bayi sie hakikah. Keucuali hana keumudahan. Tapi meunyoe kaya hana sie, uroe kiamat ituntut balek. Ituntut balek. Tapi bèk dobol huköm, ladôm geudobol. Teungku, soe gata hakikah ngon kurban? Nyang ka dobol keuh. Nyang peutanyaan salah, hanjeuet tajaweueb. Hai peutanyaan salah, kiban na jaweueb? Soe gata hakikah ngon kurban? Maka salah tanyong nyan. Sabab kurban saboh huköm, hakikah saboh huköm. Kiban tasapat dua, hanjeuet. Tugaih hakikah mak ngon ayah keu aneuk gohlom balek. Tugaih kurban pribadi. Makanya beda-beda huköm. Nyang mak-mak ayah-ayah nyang ka lahé sinyak si hakikah. Nyang lahé inong saboh kaméng, lahé agam dua. Nyang keunan Teungku. Nyang weueh lôn sampoe neuhak ngon nyan Teungku. Peujeuet ureueng agam hakikah le kaméng. Peujeuet trok bak hareuta le ureueng agam. Peujeuet kamoe inong hana. Sedangkan Teungku hana payah kuceurita keudeh bak droen. Meunyoe mak lam rumoh le that-that lôn peubuet keu mak lôn. Rhah bajèe mak lôn, rhah rok mak lôn, rhah jakrong mak lôn, seumampoh broh, lôn pel rumoh, lôn geurutok teumpat éh. Kasô lôn peuteubiet, lôn adèe u luwa, lôn jaga mak, lôn peuduek bu keu mak, lôn tagon kuah keu mak, kiban lôn jaga mak. Malah lôn hira mak lôn. Malah mak leubeh seunang ngon lôn lom. Tapi watèe meuninggai mak, meuninggai ayah, abang dua bagi, kamoe saboh bagi. Mungkin nyan hai kupike sampoe nyoe hai ngon nyan. Bèk ilèe keumeuk tanyong mak. Soe le ureueng agam ngon ureueng inong, soe le? Le ureueng agam. Yakin na? Yakin. Oh, takalon. Ayah ka meuninggai, mak ka meuninggai. Kadang na geukeubah hareuta, kadang ukuran 150 juta. Adakala geukeubah hareuta 60 juta. 60 juta, na tinggai agam saboh, inong saboh aneuk geuh, dua boh tok. Sabab tinggai nyang cukup dua. Agak dua boh kan? Alhamdulillah, mantong udép ni. Aku takot nyang cukup dua, saboh ipok ibu, saboh rot lamong habéh. Maka jih keu aneuk beulolo ju. Bokah. Aneuk agam saboh, inong saboh. Geukeubah hareuta lé yah 60 juta. Nyan padum boh tumpôk payah peugöt? Lhèe boh. Peuduek péng dua 20. 20, 20, 20. Nyang agam padum boh tumpôk? Dua boh. Padum ploh juta? 40. Nyang inong padum boh tumpôk? Saboh. Padum ploh juta? 20. Soe le? Le ureueng agam. Nyang keunan sakét that até kamoe. Ka jeuet cit nyang agam cok 40 juta, tapi jigoh kawen. Alang kawen. Jak lakèe dara barô keudeh u Beurunun. 10 manyam, 30 juta. Péng 40. Padum tinggai? 10. Ibloe sinetron 5 juta. Tinggai 5. Ibloe kaméng dua aneuk 5 juta. Peue tinggai? Hana sapeue. Oh, hana tinggai Teungku, tinggai peurumoh. Nyang inong, iji pih gohlom kawen. Jak lakèe lé linto Tangse. Imè jeulamè 10 manyam. 30 juta. Tamah nyang ata bunoe 20. Padum ka na? 50. Sinetron itamah lom lé linto, 5 juta teuk. 55 juta. Soe le? Peue cit neupeugah lé ureueng kamoe agam? Makanya droen salah bileueng keu jeuet paké dua dah leubeh. I droen salah droen ka abéh neupabéh. Asai imè jeulamè lé linto 10 manyam hana peue-peue neujak bloe. Jak keudè bloe teumpat éh nyang lhèe lapéh 17 juta. Mari lhèe pintoe, oh, noe manyang, teuh pasoe bajèe payah éh di kursi. Hana peue-peue abéh. Sewa peulami trok 15 juta. Ukuran peudong peulami rumoh-rumoh hana meuho lé. Hal nyang papan bunga sepanjang jalan mewah keudeh. Hal nyang spring bed mewah, lemari mewah. Hal nyang sewa peulami, jak solek pih hanjeuet gampông, ata murah keudeh Sigli solek. Ya, 2 juta setengah ongkoh grup lé keuneng. Nyan péng dari tapeutupat bunoe talakon linto mè 10 manyam, tamah péng warisan 20 juta, gleh seungab mandum. Cuma sekedar uroe pesta tok, até troh jamé, batée salop, salop tok pintoe dara barô. Mewah, huh? Nyang keu bak huh nyan keuh nyang keumang punyueng dara barô. Lagak spring bed, huh? Lagak mari, huh? Nyan awak huh, huh nan tu dari poh 11 di huh, huh, ék poh 1. Ka abéh woe. Malam keudua pleuh kado ladôm, pleuh amplop ladôm. Ploh amplop meurumpok péng 10 juta, utang di Geumpang 70 juta. Mak stroke, ayah meuninggai. Nyang keujeuet dara barô, dara barô. Meunyoe droeneuh carông kan, aci, meuseu bak nak meunikah, ijok jeulamé seukian, neujak aju bak prabot, neubloe ju nyang biasa ju, nyang kana mari-mari, teumpat éh. Ha, bloe ju nyang pati 10 juta, 8 juta ka leungkap, 8 juta mantong. Sewa peulami nyang seukeudar mantong asai ka mlét-mlét mantong ka jeuet. Meulagée nyoe mantong ka hi peulami. Meunoe pat duek hana ibi, teungiek-ngiek lah mereka itu. Ya, mak. Keupeue nyang mewah-mewah that, nyoe lakée meu'ah. Teungku bèk na peugah bah peulami nyan hana lagot peulami droe singoh lé. Lagot, insya Allah. Rezeki ata Allah bi, bèk na susah droe nyan. Nah, sewa peulami seukeudar ka beureh. Lheueh uroe nikah ka seuleusai masalah dumpeue, mantong tinggai méuh bak jaroe, alheuh nyan péng mantong na tinggai, bloe Honda Vario saboh ngon jak-jak beuet. Alheuh nyan peugöt rak martabak saboh keu lakoe. Óh beungoh jak intat lakoe péh martabak, itanyoe dara barô beudôh jak beuet. Óh seupôt jak tueng lakoe. Tabak, lakoe meukat martabak. Watèe trok rumoh, lakèe ju sewa rak. Hai sabab rak dara barô. Hai maksud jih sewa rak meunoe, padum bang meurumpok péng uroe nyoe bak neuk martabak 150. Abang bi keunoe 100, 50 keu abang. Celeng-celeng singoh peugöt lah gubuk derita saboh. Nyang keu nyan nyang indah udép. Nyoe kon, watèe ka abéh mandum peulami-peulami mewah-mewah, na dua uroe, linto talé Honda, dara barô ka talé péng. Duek teuk keu rumoh mandua. Teuseupôt-seupôt nyan kaca mantong bak jaroe mandua linto ngon jak tan Honda. Meulewat teuk dara barô laén ngon linto, ijak ngon Nmax. Ipeuduek jaroe dua bapa. Cukée droeneuh, eu gob, neueu gob, neueu gob. Peue lom. Neueu gob meuseupôt nyang meu'èng rong linto. Lagèe droen duek inoe rumoh. Nyan pih nyang jak bak jalan pih kon seunang that jih nyan. Nyan pih Honda Pak Wa sampoe rumoh jok. Nyan watèe ka lewat keudeh jih cukée cit dara barô, na ka eu gob, iduek keu rumoh ka lagèe kah, tiep seupôt ka lagèe meu'èn. Mandua tan jeulaih. Nyang peureulèe lôn kamoe peugah, mak, meunyoe pembagian le ureueng inong ngon kamoe agam. Kamoe le geubi ureueng peuteubiet, idroen dit geubi ureueng keubah, tapi salah droen ka beu neupeuabéh. Geujok ureueng inong beucarông jeuet keu ureueng inong. Pat carông kamoe ureueng inong Teungku, óh watèe meurumpok péng beu le neuseudeukah. Pat teuntèe lakoe lagèe musém-musém nyoe teungoh musém boh drien, ijok péng lé lakoe kadang lagot boh drien 2 juta, ijok keu peurumoh 500. Alhamdulillah, ya Allah. Nyan cok 500 nyan ureueng inong ka keudeh. Bloe ambal. Bloe gorden. Bloe cangkir mama papa, han peue-peue bloe. Habéh péng 500. Bloe bros. 500 habéh. Seudeukah meusiribèe han. Bèk ilèe, bèk ilèe. Nyoe tan teuingat neuh masa ka abéh neubloe-bloe mandum tan teuingat neuh, singoh meuteukeudi awai geucok umu droen lé Allah. Paleng-paleng uroe keusa sampoe nujoh lakoe i khauri. Abéh nujoh lakoe hôi jak. Meuho goe. Nyan ambal droeneuh bloe soe duek? Rumoh barô. Oh. Gorden droeneuh bloe soe salok beungoh-beungoh? Rumoh barô. Oh. Glah mama papa soe jieb ié beungoh-beungoh? Rumoh barô. Oh. Nyang cukôp sakét, glah droeneuh bloe, droen ka meuninggai. Icok glah lé peurumoh nyan, icawok ié. Cawok ié teh beungoh-beungoh, iduek ngon lakoe ikeue bak ruang tamu, ipupok glah ting u. Iron lam kubu tum lé keunong poh. Soe salah? Soe salah? Alah droen. Asai jok péng lakoe, hai ho keuh, empat lôn bang, na lagot boh drien 2 juta, empat keu gata, 500. Alhamdulillah. Leupah lakoe, jak u masjid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Peue tan peugah inoe, teungoh lôn pasang keramik. Padum saboh kotak, 250 nyang 2 meter. Gèt alhamdulillah, nyoe pat wakaf lôn keu mak lôn sineuk. Nyang geucok moto tu 250 tamong bak dayah. Waled peue nan peugah lewat nyoe, teungoh lôn cor kulah. Padum semen saboh, 60. Nyoe bak lôn pat na dua boh, lôn wakaf keu ayah lôn. Abéh. Geuwoe inan geubloe nyang panyang keu aneuk miet, seudeukah cit. Habéh. Dua ureueng tanyong lakoe, "Péng moto, seudeukah." Ka abéh, habéh. Mah na kabloe laén? Oh, hana. Nyoe gorden ka brôk, abang gantoe. Uroe raya karab. Meunyoe han gantoe gorden, andok abang manoe keunong kulat. Makanya kamoe lakoe-lakoe ka seunang inoe, hana payah bloe sapeue, ka bloe droeneuh. Neu rumoh kaban, droeneuh bloe mandum gorden, droeneuh bloe ambal, kamoe santai-santai. Berarti awak droeneuh tinggi-tinggi droeneuh. Bèk weueh neupeugah tinggi-tinggi, tapi malam nyoe droeneuh beucarông mak. Kareuna tanyoe lam kubu hana ngon, adak suami i donya tinggai, droeneuh dalam kubu sidroe. Tapi meunyoe banyak seudeukah, oh ya Allah, lumayan singoh lam kubu. Lumayan nyang banyak seudeukah. Nyang seudeukah bajèe watèe udép, watèe bangkét meurumpok bajèe. Nyang seudeukah ié watèe udép, watèe bangkét meurumpok ié. Nyang seudeukah makanan watèe udép, watèe bangkét meurumpok makanan. Nyang seudeukah péng watèe udép, watèe bangkét meurumpok naungan tampông. Até na tampông, sabab mata uroe sijingkai ateueh ulèe. Tapi kareuna le seudeukah na tampông. Ma meunyoe siribèe seudeukah, gèsè-gèsè. Ikheun lé gob, peue jeuet gèsè-gèsè, siribèe seudeukah. Makanya taseudeukah minimal 'oh reutôh, 'oh 50. Jadi meunyoe 20, 50, 100, aman dang. Peue jeuet na gèsè, 'oh reutôh. Aman. Idroeneuh watèe trok ureueng mita seudeukah, leumbut awak lakèe, leumbut neutulak. Seudeukah bacut, lôn lakèe meu'ah. Peue jeuet meunan akai? Leumbut awak lakèe, leumbut awak tulak. Habéh keumbèk meunan. Seudeukah mak nyang banyak, nyak na soe bantu lam kubu. Nyan meunan. Boh kai lé mak. Makanya meunyoe na keumampuan, sie hakikah keu aneuk, bèk ituntut uroe kiamat. Karena geupeugah lé Nabi, setiap anak yang lahir tergadai, baru tertebus, sembelihlah hakikah. Hikmah sie hakikah lagèe keubiri teuseumbelih, meunan teuseumbelih sifeuet-sifeuet binatang nyang na bak aneuk. Lagèe kaméng teuseumbelih, meunan teuseumbelih sifeuet binatang nyang na bak aneuk. Nyan hikmah hakikah. Nyan, tagun hakikah beumaméh supaya mangat ruméh aneuk. Hakikah geuyue tagun, keureubeuen geuyue bagi mantah. Karena keureubeuen hana tagun bagi mentah-mentah. Meunyoe hakikah tagun, intat u rumoh, bungkôh-bungkôh, intat, intat, intat mandum. Nyan, bèk lé tinggai rumoh. Seudeukah, undang ureueng rumoh pun boleh. Boh kai lé mak. Jadi nama Muhammad bentuk manusia. Ya, maka boh nan aneuk beunama Muhammad. Dua, nama Ahmad. Lôn tuléh Ahmad, keupeue jeuet? Ahmad, alif dong, ha rukuk, mim sujud, dai duek. Alif dong, ha rukuk, mim sujud, dai duek. Cit tuléh eunteuk, Muhammad bentuk manusia, Ahmad bentuk salat. Maka jih ureueng sayang keu Nabi, cinta keu Nabi, rindu keu Nabi, bèk tinggal salat. Karena hadis Nabi yang terakhir, "As-salah, as-salah, as-salah." Hadis Nabi yang terakhir. Dan Nabi keuneuk wafeuet, iteubiet su lam babah Nabi, "As-salah, as-salah, as-salah, as-salah." Salat, salat, salat. Maka salat. Nah, salat kan? Alhamdulillah. Rukun seumayang lhèe. Nah, pertama ni, niat. Apa? Apa? Nyoe dayah. Nyoe dayah. Bantu dayah. Nyang kaya-kaya, nyang mudah raseuki. Nyoe teungoh le boh drien lam gampông. Bèk sombong-sombong ka na boh drien. Nyan nikmat Allah bi ureueng droeneuh. Kalon gampông-gampông gobnyan nyang boh drien tabu. Tabai keu lagu sabe-sabe, tabu, sabe-sabe. Habéh tabu boh drien. Mungkin tabu ngon maméh buet Allah. Maka kan nyan boh drien meudapat gampông droen nikmat Allah bi, rahmat Allah. Na ureueng meudapat nikmat tiga. Na manusia watèe meurumpok nikmat ingat keu Allah. Sidroe. Dua, na manusia watèe meurumpok nikmat tuwoe keu Allah. Tiga, na manusia watèe meurumpok nikmat tuwoe keu nikmat ingat keu Allah. Nyang keulhèe. Nyang peurtama, 'oh meurumpok nikmat ingat keu Allah. Nyang keudua, 'oh meurumpok nikmat tuwoe keu Allah. Nyang keulhèe, 'oh meurumpok nikmat, tuwoe keu nikmat, teuingat keu Allah. Saboh-saboh taék. Nyang meurumpok nikmat teuingat keu Allah, droeneuh geubri boh zin lé Allah. Beuteuingat neuh keu seudeukah. Bèk asai ka trok jamé-jamé lam poh drien. Habéh lah. Hana neukheun ngon babah lam até. Malah barokon dilèe watèe nèk-nèk jameun reutak ayah-ayah droeneuh. Meunyoe boh drien jipajoh tupèe han geupeubloe, pakon? Geujok aju kureueng pajoh neuk, pajoh neuk, pajoh. Inoe ya itak tupèe geupeubloe. Mati brat ka kriet. Maka meunyoe tabeue boh drien bèk peusalah. Alian watèe musém boh drien dilèe jameun, watèe mak-mak droen jameun geupeusan lom kawa keunoe boh drien karot. Gumon keuluwarga geuék watèe geuwoe geupuwoe ubé-ubé ék jameun. Jinoe geupeugah sigoe, na rot boh drien kabéh. Kabéh teubiet. Nyang keujeuet boh drien inoe di teutangah le cabeueng boh. Dilèe jameun meutajeuet jak han yub bak. Ya teureuh beutôi. Makanya ka geubri lom lé Allah, ka geubri lom lé Allah. Maka neusyukuri nikmat nyan. Bèk sagai sombong. Ya ladôm kadang watèe trok yub bak drien padum saboh. 20. 15 jeuet. Ka pula, ka pula. Cuma peuteupèh até ureueng mukmin preh. Meunyoe kira-kira han jeuet bri meunoe, oh, neutamah hai bacut teuk. Neueu ipak pupok bunoe. Ipak lam glé lôn pulang bunoe. Iban hék lôn nonton. Tiga goe cawai teuk boh drien ngon lôn. Lôn meuteun deungon yatim boh drien ngon lôn. Neutamah bacut teuk. Neusayang keu lôn. Ikheun lé ureueng mukat, ilôn pih brat sayang keu lôn. Ucok nyoe ho beurunong kupak. Troh udeh, awah kan. Na kutang karét, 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 butuh. Cuma jera teuma, nyang kaya, cuma jera teuma. Ahli nyan nyang toke-toke nyang boh drien, watèe neuwoe meurumpok, ureueng gasien geutulak itaknyan bak jalan, neupeudong. Kadang na ureueng tu, "Oh, ya Allah, boh drien lagoe." Neudong neusabat. Teungku, nyoe pat boh drien. Alhamdulillah. Kadang-kadang tem ka boh drien, tem trok ureueng taseudeukah. Seudeukah bacut. Nyang seutôt lam keureutah, nyoe moto. Lagèe mah, oh, lagèe mah. Bèk meunan. Sabat, tapeutabat. Teungku pajoh boh drien. Teungku pajoh boh drien. Teungku laba cit dua boh. Nyang seudeukah nyan laba. Bèk neuanggap laba donya, neuanggap laba akhirat. Zubair, sahabat Nabi, geuseudeukah tok, geuharkat tok geuseudeukah. Zubair. Makanya nyoe ureueng ka trok nikmat geubri lé Allah, nikmat boh langsat, nikmat boh rambot, nikmat boh drien, nikmat padé, bèk tuwoe keu Allah. Beuingat keu Allah. Nyang keudua, meurumpok nikmat tuwoe keu Allah. Dan teuingat lé keu Allah. Lagèe ureueng beujoh bu, tuwoe keu bismillah. Lé geuboh wah biek geudui. Berera. Lak plu labah, tuwoe bismillah. Tuwoe keu Allah. Nyang keulhèe, oh meurumpok nikmat, tuwoe keu nikmat, teuingat keu Allah. Nyan hana meusoe iduek ata nyoe. Na sidroe aneuk miet kan, gadih jih tari. Aneuk agam ganteng, tari ngon ganteng. Iji seupupu dua, i rumoh toe-toe. Seupupu, aneuk adék ngon aneuk abang, seupupu dua. Jadi rumoh toe-toe, di aneuk gadih nyoe jih teungoh teumamboh brok, plak lé kalon. Deuh aneuk agam ganteng. Latih, ya Allah. Neubi beujeuet keu linto lôn. Padahai nyan abang seupupu. Di abang seupupu nyan pi bai bidai beungoh bai jungok dah deh. Dari, ya Allah. Neubi adék nyan peue jodoh lôn. Tapi kon seukeudar nyan meudak, hana peugah-peugah galak. Nyan teukeudi meuninggai awak nyan pahala syahid. Sabab pahala syahid peuet ploh droe mandum. Antara laén, meuninggai karam, pahala syahid. Meuninggai tutong, pahala syahid. Meuninggai sakét pruet, pahala syahid. Sakét pruet, boh sakét pruet, halangan boh sakét pruet nyan. Meuninggai pahala syahid. Meuninggai su'um, payah peuéh daun pisang, pahala syahid. Diilanyai gob, pahala syahid. Teungoh sakét membaca surat Al-Ikhlas, membaca Qul Huwallahu Ahad, teungoh sakét, meuninggai, pahala syahid. Teungoh sakét neubaca, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Neubaca nyan, meuninggai. Wala syahid. Kalon. Aneuk dara galak keu aneuk muda, han jijeuet peugah, meuninggai. Wala syahid. Aneuk agam galak keu aneuk dara pun han jijeuet peugah, meuninggai. Wala syahid. Karena tersiksa batin. Han jijeuet peugah, ubrak galak, ipeutheun. Sabab nyang inong nyan beureuteh dari iji, lagèe bahai. Han jijeuet peugah. Cukôp galak that-that. Tapi ipeutheun han peugah-peugah, sampai meuninggai aneuk muda. Fala syahid, tersiksa batin. Teungku icok nyoe pat dari lutueng, iba sampai keudeh trok batèe liek, mupok Honda, ék syahid, nyoe kutakot syahid. Nyoe nyang syahid galak hana peugah-peugah. Di si dara bunoe ngon si abang bunoe hana peugah, cukôp galak dua. Ipeugah nan dipat bak Allah tu. Nyang keujih inoe seulama na Facebook, hana lé peugah keu peusah bak Allah, bak HP peugah. Asai sakét ulèe tuléh bak HP, lôn sakét ulèe. Itamong bak HP ngon ibalah, jép ubat. Sebenarnya, nyoe nyang na man HP rayeuk. Facebook nyan sebenarnya dinding maknanya, dinding. Karena di Yerusalem kana na batèe ratapan. Di Yerusalem, berarti na Masjidil Aqsa, bersebelahan dengan Masjidil Aqsa, na batèe ratapan. Yahudi keuluh keusah tuléh bak batèe. Ureueng Islam tamong lam masjid keuluh keusah peugah bak Allah. Ikalon lé Yahudi berdarah, ureueng Amerika berdarah Yahudi, icipta keu Facebook, mana Facebook dinding. Jadi, seulama na Facebook, ureueng Islam inoe hana lé ngadu pat-pat jeuet bak dinding ngadu. Peue nyang na peugah lé bak HP? Lakolong nyoe. Ibalah deungon ka seutôt. Mandum bak HP. Makanya seulama na HP, mandum peuék, meunyoe bak WA, bak status peuék. Meunyoe na Facebook, bak Facebook tuléh. Padahai nyang keuluh keusah bak soe peugah, "Qul huwallahu ahad." Allah itu satu. Katakanlah, hai Muhammad, Allah itu satu. Allahus Samad, Allah tempat berminta, Allah tempat berkeuluh keusah. Allahus Samad, lam yalid, Allah tidak beranak, wa lam yulad, tidak diperanakkan, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hana nyang sama ngon Allah, tidak, hana nyang sekufu dengan Allah. Laisa kamitslihi syai', hana sama ngon Allah. Maka keuluh keusah peugah bak Allah. Aneuk muda bunoe ngon inong bak Allah peugah tuboh, "Ya Allah, neubi adék nyan beujodoh lôn, ya Allah. Neubi, ya Allah, galak lôn that-that keu jih, ya Allah." Tiep-tiep seumayang tapi peugah bak Allah. Di si dara nyan pi peugah bak Allah. Iji pi ma, "Ya Allah, neubi abang nyan beujodoh lôn, ya Allah. Galak lôn that-that keu gobnyan. Dubna di sampéng rumoh, takalon lôn. Tapi dawa laén lôn yue lôn piké. Neubi, ya Allah, beujodoh lôn, ya Allah." Ilakée lagée tadi. Rupanya doa mandua geutueng lé Allah. Mak si dara ngon mak si agam tahu firasat aneuk nyan. Meugeucok di mandua, meugeupeunikah itu. Biet-biet geupeunikah. Lheueh geupeunikah, woe di rumoh malam phon. Meutamong dalam kama mandua. Ma peureukon hantom ipeugah haba, cit nyan jiharab beutapak-tapak, plang meusapak. Hana peugah lam kama. Di dara barô ka teuduek, ka sagoe peunteue kama mak ija sidroe. Ikaka bibi. Ilinto beh ka peugah ka dalek-dalek spring bed jih. Hana peugah. Jadi, ineuk peugah, nyan hana ipeugah, seunang that-that. Seunang that-that, hana peugah seunang that-that. Beurokon payah talum-lum, ta-eu jinoe sampéng. Dudoe ikheun lé aneuk muda bak dara barô. Adék, ilôn sabé-sabé kumeudoa bak Allah beujodoh ngon kah. Tapi malam nyoe Allah geutueng doa lôn sampai ilôn sapat ngon kah. Ka eu nyang peue nyang beujeuet teuka. Ibeudôh dara barô jibilang nyan. Ilôn beusamat jih ngon droe, tapi kumeudoa bak Allah beujodoh ngon droe. Tapi malam nyoe ka sapat, ilôn hana peugét, nyoe seunang that-that, lôn hana peugét nyoe. Idrok linto. Meunyoe meunan dek tanyoe ka geubri nikmat lé Allah. Nyoe nyang luar biasa nikmat geubri lé Allah keu tanyoe. Meunyoe meunan beuyak taseumbayang. Ibeudôh jak uduk, iseumayang teuh. Diseumayang mandua sampai suboh. Kon malam phon mantong. Meuthon. Ha, tuwoe keu malam phon, hana teuingat ilée. Hana teuingat ilée keu éh. Seumayang, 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 seumayang. Keu éh hana teuingat ilée, padahai malam phon keu éh teuingat. Nyang tuwoe keu éh teuingat seumayang. Beda ngon tanyoe, malam phon tuwoe seumayang keu éh leubeh ulée. Mak nyan nyang keu lhée nyan hana beutôi jeuet nyan. Maka nyang keu nyan ureuëng tuwoe keu nikmat ingat keu Allah, tuwoe keu nikmat malam phon. Ingat that-that keu Allah sampai seumayang sampai suboh. Nyan, tanyoe malam phon insya Allah suboh-suboh na meuhôi lé. Maka bék meunan. Maka lôn peugah bunoe nikmat ka geubri lé Allah. Maka lé ulama salaf, aléh dong han rukuk min sujud dai duek na seumayang kan? Alhamdulillah. Rukun seumayang lhée. Nyang pertama ni, ya, dong seumayang beuhi aléh, ya, bak nama Nabi. Beuhi aléh kan? Teungku nek lôn ka hiwée. Bèk neuteupat lé bak Nabi. Mungkin ka uzur ni. Takbir, takbir, takbir. Takbir. Allahu Akbar. Nyang ka peutamong lam ni peurumoh. Lhée boh kasat darat. Tak iya buta oh. Tak kasat darat tak oh. Allahu Akbar. Sahaja lôn seumayang paleng meugreb. Teungku hana lôn keu rakaat ék jeuet? Jeuet. Hana lôn keu meuhadap kiblat ék jeuet? Jeuet. Hana lôn keu neupue jeuet? Weh. Neukheun. Neukheun. Faedah niet droe that badan Tuhan neubri, kubur luas nyan faedah di berdiri. Faedah takbir kubur jroh that meujeureulah, pakaian that jroh nyan faedah baca Fatihah. Faedah rukuk bak teumpat duek jroh hamparan. Di i'tidal Tuhan sidroe nyang bri minuman. Faedah sujud bebas jalan jak bak titi. Duek antara dua sujud singoh payong Tuhan nyang bri. Tahayut awai Tuhan neubri keundaraan jroh that. Tahayut akhé jeuet tajaweueb malaikat. Faedah seulaweuet Tuhan balah uroe dudoe. Habéh teutôp nuraka tujoh dum sinaroe. Faedah saleuem tamong syeuruga risukaan. Faedah teurtib duek meuhadab deungon Tuhan. Nyan keuh faedah rukon lhée blaih lam seumbahyang. Peubuet beusunggoh hai insan beuinong agam. Limong boh watée wahé sampoe siuroe simalam. Troh bak watée bék meulalée peubuet rijang. Mudah-mudahan jeuet geutanyoe geunaséh Tuhan. Doa neuqabul bala pih jiôh beureukat seumbahyang. Nyan, rukon lhée. Nyang faedah baca, mak baca, adik-adik lom dayah baca. Ron mak-mak saya, Sara Ayun Sinyak baca. Ha, irama dah na sama ngelung aku. Faedah ni. Sinyak-sinyak teungeut, mak-mak jeuet rukon seumbahyang. Ah, aman. Ka teungeut sinyak nyan, kai woe sinyak meunyanggok lam lampôh dien teubeutôi. Ah, takheun laén, takheun anggota tujoh lam seumbahyang. Padum boh anggota tujoh lam seumbahyang? Hai ka 7 pane 8. Teungku nyan koek geupeungeut-peungeut gob. Anggota tujoh ada sujud. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Padub? Nam. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Ulée gata watée sujud bék tabeuet-beuet. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Ulée gata watée sujud bék tabeuet-beuet. Teuh geukheun dua jaroe ka nyoe lam sujud. Allahu Akbar. Nah, mandua boh bak musala. Bék saboh bak musala, saboh bak punggong. Surah A'la, A'la, A'la. Abéh seumayang beukah ya keurong. Kiban seumayang. Dua gaki. Aneuk gaki watée sujud, geuyue peukeunong ngon sajadah, ngon musala, adakala ngon keramik, pruet aneuk gaki, pruet, pruet, pruet. Pruet asabek, pruet aneuk gaki. Angka jih hanjeuet peudong, pruet jih peukeunong. Hana meucéh malimong neuk, sabab aneuk gaki na duet. Jadi, na putrok-putrok meunong, gimong hana lé teuk. Mang kamoe ureueng inong teungku kan lam ija krong, lam ija krong peudong, lam ija krong peudong. Mang kadang kamoe pakai itoken, lam itoken peudong. Po kayu wajéb peudong, beukeunong pruet asabek. Dua gaki. Padum kana? Dua jaroe, dua tu, ya sujud. Teungku, watée sujud peue awai tuot, peue awai jaroe? Teuma na nyang peugah awai jaroe. Na nyang peugah awai tuot. Barangkali sah. Awai jaroe pih sah, awai tuot pih sah. Nyang bék awai ulée. Meunyoe awai ulée bak neusujud, keumah neukeunong keramik. Teuma meunyoe awai jaroe neukalon-kalon, neuladot geulua-geulua keramik. Teuma com bungong kuimum. Nyan mandua sah nyan. Awai jaroe pih sah, awai tuot pih sah. Sama. Boleh. Nyang bék awai ulée. Dua jaroe, dua gaki, dua tuot. Ulée bék beuet-beuet, ulée. Ya ladôm taseumayang lam musala, lam lasah, lam meuseujid, ladôm bék musala ku kèk-kèk wèe. Barô tapeuduek, Allah, wèe. Meubeuet, meubeuet sampai meunan. Meupeuduek lom, bateue seumayang. Sabab dasar ka neupeuduek. Teungku, keunong aneuk batèe ubit, Teungku, sakét that, Teungku. Hana beuet. Man sakét, Teungku, peudon-peudon. Bèk dan Allahu Akbar, apa sakét. Beuet bateue seumayang. Keucuali beuet untuk duek Rabbighfirli. Meunyoe beuet peuduek-peuduek nyan bateue. Nyang keujeuet adak khém, adak keunong batèe, peuduek aju. Nyan jeuet beuet. Nyan. Nyan rukon seumayang. Peurtama ni, baik lé, sigohlom meutuléh bab salat, peue bab meutuléh? Bab taha. Baik lé, na nak beuet-beuet mak? Alhamdulillah. Bak aneuk miet cana peue nyang cawak beuet. Malah doi duek rumoh. Dap taho kara mandum. Ramé santri neuk inoe dayah? Alhamdulillah. Mak jok aneuk bak dayah. Teulah eunteuk. Di adék-adék nyoe pi jak beuet aneuk, jak beuet. Tu teulah eunteuk teulah. Hana jeuet keu ureueng. Nyang geukira ureueng lam donya dua droe gai. Aliman wa muta'aliman. Ureueng seumeubeuet ngon ureueng jak beuet. Nyang laén hamajun hamajén lalak bak punggong keubeue. Nyan droe meunyoe peureulèe jeuet keu lalak, bèk na beuet-beuet. Nyang keujeuet ureueng nyang beu-o beuet, sah takheun manyét meujak-meujak. Sah takheun manyét, pi bèk neukheun. Keu hana meurumpok bordin lén deuh. Tapi manyét nyan, maka bèk adé jak beuet, mak jak beuet. Droeneuh ureueng inong nak beuet siuroe mantong. Nyoe nak mondok hana mungken lé, hana mungken. Nak beuet sigoe Ahad, sigoe alhamdulillah lumayan. Sami'na wa ata'na, neuduek neudeungoe taat. Duek bak sagoe meulasah. Neuthèe-thèe, "Sallallahu ala Muhammad." Tanyong bangon, kabéh nyoe, ka ayat jak woe. Jeuet cit. Meunyoe nak mondok, reutak droen hana mungken lé. Takheun meuseu nak mondok, keubiet-keubiet cit nak mondok lom, neujak keudéh bak Abu Kuta Krueng. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Ka na bajèe-bajèe lam tah. Tanyong lé Abu, "Peue na nyang mondok lom, Abu?" "Jak beuet lom, jak beuet lom, bèk geukira hamajun hamajén." Gèt, alhamdulillah. Padum ka umu? 62, Abu. Oh, teulat that gob ka 62. Nyan di Abu ka lé bilék geupeugah keureunda. Lhèe boh peuet bilék meusidroe teuk umu alif. Makanya reutak droen ayah, mak, abang, kan? Abang-abang, peugöt beuet abang simalam. Seumeubeuet aneuk muda, lheueh-lheueh mugreb, lheueh-lheueh mugreb peubeuet. Lheueh mugreb, seumayang mugreb aneuk muda, peue dayah, peue meulasah, peue masjid, lheueh seumayang mugreb, teungku baca Fatihah sigoe trok, gisa keue baca huköm laju. Aneuk muda dah hana imi kitab, hana peue, awaknyan awak duek-duek mantong. Bah duek-duek nang keudroe. Duek-duek rukok keudroe. Gurang musala agena keurata apui dalam. Bah binai keudroe, asai tem jak beuet. Asai ka tamong watèe Isya, azan laju. Asai ka tamong watèe Isya, azan. Sidroe azan, dai imum salat. Alheueh salat, beudôh jak bak keudè kupi. Meugreb na, beuet na, salat na. Ka jeuet keu ureueng. Hana jeuet lé keu hamajun, hamajén. Makanya mak jak beuet. Droeneuh rinong nak beuet sigoe Ahad sigoe mantong. Engku, aluk kujak, hanjeuet, kuka wajéb jeuet, wajéb jak. Adék-adék bèk hana beuet. Nyang boh ka lé mak. Rukon seumayang lhèe blah. Pertama ni, Allahu Akbar. Peuduek jaroe na lhèe macam. Saboh, dua, lhèe. Nyang lagak ata teungoh. Ha. Ibu kelingking manis genggam. Nyoe dua aneuk peuleueh. Ha. Isyarah jantong. Nyoe ranoe jantong. Isyarah jantong, "Ya Allah, neubi bèk teuingat laén seulaén keu Droen, ya Allah." Isyarah jaroe nyoe, isyarah keunoe. Nyoe jantong bahaya nyoe, mak. Keujeuet Nabi pakon geuyue tamong lam WC gaki peue tamong? Gaki wie kan? Tamong masjid? Gaki uneun. Nyoe mak, gerak-gerak gaki droeneuh. Seuréng neubeuet aki uneun lam WC, keunong seurangan jantong. Seuréng neugrak aki wie lam WC, beukeureuja paru-paru. Jadi, meunyoe na kumun virus-virus lam WC, hai seurang droeneuh. Insya Allah hai seurang, karena paru-paru beukeureuja. Tapi meunyoe neugrak wie, tapi seuréng that-that ngon aki uneun lam WC, nyoe preh saboh saat keunong seurangan jantong. Nyang keunyan ku hana kuturi piléh aki beu lam WC meujulok. Peulom cit lôn pajoh lincah jah hana kuturi lé aki. Bèk meunan. Tamong aki wie. Hai Teungku, ka leupah tamong ngon uneun teubiet lom. Teubiet balek. Suet balek baru tamong ngon wie. Meunyoe neuteubiet, neuhina Iblih. Meunyoe neutamong aju ngon uneun, neupeuseunang Iblih. Leubeh gèt teubiet. Teubiet sigoe hop, baru pasoe ngon wie. Cok. Ha. Geunoe seunang that ngon uneun, cok ngon wie. Ha. Ikheun lakoe, ngon soe bah haba? Ngon Iblih. Hai maksud jih neuteubiet. Ha, mana? Makanya jaroe peuduek isyarah jantong. Alèh nyan Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira ulèe. Alèh nyan baru huruf Fatihah 156 boh. 156 boh. Saboh tinggai batalat salatuh. Bateue salat. Nyang le reuloh Fatihah malam taraweh. Nyang deuh imum geubalap-balap. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil. Baca Fatihah lagèe ureueng pajoh beururôm seuuem. Pane jeuet meunan tajam-tajam that. Iji keu meunyoe tadong imum bèk tajam that, bèk leumbut that piwoe gob. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah beutôi, su teuma hai cipah dumpuk teuma rot leumbut that. Jadi aneuk muda cukéh ngon, iroe kobi insya Allah. Hai, tang buet geung, geung. Bèk leupie that. Bèk tajam that. Ah, beuseuderhana. Ha, beuseuderhana. Nyang meunyoe tajam that, tajam nek-nek. Kan nek-nek biasa buleuen Ramadhan ka yakin nak seumayang awai-awai keudeh geujak. Geumè balsem lam tah. Kan? Nah, watèe gob, "Subhanal malikil ma'bud." Ngieng cok balsem. Hana ubu ni, alhamdulillah. Ha, cok lé, pleue lé bak gaki kan. Nah, hana masalah nyan, hana peue-peue. Nyang peureulèe peugah nyang deuh imum bèk tajam that. Nyoe tajam sayang nek-nek. Geuneuk peutajam sakét uôt. Han geupeutajam tinggai likot. Ka keu lagèe na roh likot jong, ku imum ka bunoe ka lheueh nyan. Allahu Akbar. Sami Allah. Ku imum ka lheueh saleuem nyan dak bak that. Nyan bak geubeudôh bak sujud geuteumé tamah bak tu, oh polon. Aci neubileueng, na rukon seumayang oh polon na? Na, peutama niet, dua beudiri, lhèe oh polon, peuet teukeubie na. Abéh bateue seumayang gob tu. Imum bèk tajam that, bèk leumbut that. Ureueng dang-dang ikeue kok le payah tapeuratikan lagèe doa. Kon hanjeuet doa panyang jeuet, tapi takalon-kalon ureueng ka dai likot. Ladôm bak samadiyah geubaca doa ubé gapai. Na gapai 200 krek abéh. Di ureueng ka dai rumoh kong lôn lheueh bui. Jangan pegang gak deuk keu deuk. Kon salah doa, ureueng meudoa na kalon keuadaan gob. Iji takalon keuadaan gob likot kiban na meunan. Bèk galak-galak tanyoe musibah gob. Nyai tanyoe pih meunyoe i rumoh meusikrek tanoe, "Assalamualaikum, assalamualaikum," gulong musala keudeh bak yong ma yu. Watèe yu baca doa sigoe-goe na peuleueh-peuleueh. Takalon-kalon keuadaan gob, na masa doa panyang, na masa doa tapeupaneuk, na masa droe maséng-maséng. Beuna wadha' syai' fil makan nyang balée peugah. Nyan ka jeuet baca Fatihah beujeulaih mak. Ha, beujeulaih. Ladôm lagèe droeneuh ureueng inong seumayang i rumoh sidroe luhô asa kan? Nah, teukeubie, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Arwah ma baca. Rakaat phôn arwah ma, rakaat keudua arwah yai. Kiban Fatihah meunan. Nyan deungon baca Fatihah seumeungop sebenarnya. Iyyaka na'budu. Iyyaka na'budu. Ghairil alaihim waladdallin. Di Fatihah lagèe nyan lam seumayang, ureueng teungoh itong seumayang, jibeudôh bulèe kok cok iblung. Dikheun lé ureueng keupeue keuplueng burông lam sala. Kon burông, ureueng baca Fatihah teungoh seumeungop. Nyang sering seumeungop bak tahajud. Aci baca tahajud kok sering seumeungop. Wah, Majid, ha Majid bak ujong. Nyang peue ka nyan? Lôn keumeung tanyong na sah. Na sah. Hana. Na nyang Fatihah beureusen, lheueh pui tamong lé idong teungoh banyak mangat baca Fatihah. Hash! Alhamdulillah. Seubeutôi jih meunyoe meukheun alhamdulillah hana peue-peue rapat refleks. Nyoe awai sampéng hana peue ka seuôt. Yarhakumullah. Geungingon ka seuôt geutamah keudroe yahdikumullah. Mandua ka masalah nyan. Nyang geuyue seuôt beureusen gob di luwa salat, dalam salat hanjeuet seuôt. Karena nyang geuyue mé di dalam salat dua nama, nama Allah, nama Nabi. Meunyoe ka taseuôt yarhakumullah, ka tamé nan jih, maka hanjeuet seuôt beureusen gob lam salat. Ya, mana maka Fatihah hati-hati. Beutama niet dua berdiri lheueh teukeubie peuet Fatihah lima rukuk. Allahu Akbar. Ya. Nyang bateue teungoh beudôh. Sami'allahu liman hamidah. Nyang padum goe kan ini kan? Limong, 10, 15. Ladôm nam teumé cungke ragok likot. Kiban salat. Sami'allahu liman hamidah. Ha, teudong ju bèk mèk-mèk lé. Teudong, nyoe ureueng inong seuleukom. Sami'allahu liman hamidah. Nyoe peue ka droeneuh. Makanya meunyoe adék-adék nyang inong-inong, meunyoe na jak bak dayah, cit taturi ju cara mat seuleukom. Cit taturi ju. Iseupet, seupet. Ah, teumeunoe seupet. Ah. Payah hana seuleukom. Allahu Akbar. Nyoe nyang na beuet. Allah. Allah. Han teupleuh, sabab nyan han ipleuh, meunyoe ipleuh deuh. Na beuet. Ya hana beuet cit taturi ju. Allah. Na kipah angén, itarek seuleukom. Hana peue. Bateue seumayang padum boh? 11 boh. 11 boh. Na nyang seumeubruh. Teungku Imum baca Fatihah, angén pajoh gadoh-gadoh, na kacang lé goe tulak. Seumeubruh hanjeuet. Tulak kacang, iteubiet bak ujong lidah geupeunom. Ipo hanjeuet. Iji tulak mantong, tulak. Cok, cok. Keubah, habéh saleuem pajoh lom. Dibuang-buang saya. Beuteuleuen bateue salat. Banyak bateue. Geujeuet taturi, meunyoe ureuëng na jak beuet geumaro ngon hana jak beuet taturi. Meuseu ureuëng na jak beuet meuseugatai that, cara geumaro sineuk. Ha, sineuk. Meuseugatai that. Ha, ha, ha. Han bateue sineuk. Tapi meunyoe hana beuet ceumeuri ju. Lagée nyang preh-preh pisang bak lhok kuala nyan. Kiban geumaro. Ha, limong 10 mumblah. Kok jai bateue seumayang. Maka peureulée mak nak beuet. Nak beuet. Peunteng that tajak beuet. Sigohlom bab salat awai geutuléh bab taharah. Meurunoe ié lé. Ié bagi peuet, ié suci lagi menyucikan, ié suci lagi menyucikan lagi makruh, ié musta'mal, ié mutanajis. Alian ié baru bagi tujoh. Ha? Ié baru bagi tujoh. Ié laôt, ié krueng, ié mon, ié embon, ié mata ié, ié salju. Bagi tujoh. Nyan teuk baru tertib cara tu. Maka nama Muhammad bentuk manusia, nama Ahmad bentuk salat. Ureuëng nyang hana tem salat, pakon? Peue seubab ureuëng hana tem salat? Karena banyak makan haram. Nyan punca, nyan punca han beuet salat. Nyang keudua, pakon ureuëng salat-salat na tapi geutueng han? Dua. Syarat sah seumayang ilée. Syarat sah seumayang, suci badan, suci pakaian, suci teumpat, meuhadap kiblat, mengetahui masuk waktu. Nyan syarat sah. Suci badan, suci pakaian, suci teumpat, meuhadap kiblat, mengetahui masuk waktu. Nyang geukheun syarat di luwa buet, nyang geukheun rukon ata lam buet. Nyang geukheun syarat ata di luwa buet, nyang geukheun rukon ata lam buet. Cuma nyoe ata i luwa, teuh ata i luwa, syarat sah, suci badan daripada hadah rayeuk, hadah ubit, suci. Ka teungku, insya Allah suci. Ka lôn manoe hadah, ka lôn manoe beureusi, hana kotoran, hana keuncing, hana sapeue, hana. Alhamdulillah, suci. Lam badan pernahkah pajoh hareuem? Meunyoe badan pernah pajoh hareuem, salat sah geutueng hana. Salat sah geutueng hana. Sabab badan na hareuem di dalam. Innallaha thayyib, la yaqbalu illa thayyiban. Allah suci, han geutueng meunyoe keu nyang suci-suci, han geutueng lé Allah. Ureuëng pajoh hareuem, salat sah, tapi geutueng hana. Maka hati-hati nyang na hareuem. Alian dua, suci pakaian. Oh, teungku, alhamdulillah, teungku. Lôn tu'oh walaupun seumeurah pakai musém cuci. Lôn peutamong di jalang lôn, lôn cupat, lôn jeumur. Insya Allah paham, teungku. Alhamdulillah. Péng bloe bajée pane péng. Meunyoe seumpat roh péng hareuem bloe bajée, salat sah, tapi geutueng hana. Meunyoe seumpat roh meubloe seuleukom péng hareuem, salat sah, geutueng hana. Han geutueng lé Allah, karena péng bloe bajée hana jeulaih. Maka jih watée nak cok salat, seutôt lam mari lé, saboh-saboh. Haram, haram, haram. Na saboh imiyup that-that halal. Ban tatarék bajée kampanye. Bajée coblos aku. Ka keuh jak, ho nyang jak ngon bajée nyan. Ikheun lé gob. Ho nyang jak bajée nyan halal. Makanya nyang bahaya lom, nyoe lakée meu'ah bah. Leumo, keubeue, keubiri, kaméng, tapeulheueh. Ipajoh padé gob, pisang gob, abéh pajoh ata gob, cok kaméng peubloe, bloe jakrong, cok keubiri peubloe, bloe jakrong, salat. Nyang keujeuet ija krông nyan 2 buleuen meubulée sabab keubiri. Makanya meunyoe tapeuleueh binatang dipajoh ata gob, nyan teumasok juga ceumeucue. Salat sah geutueng hana. Uma, meunyeurah nanggroe bak leumo tapeuleueh. Cara jih peubloe mulai singoh. Maka singoh ka peunoh gang leumo ka beu gubloe. Oh, ya Allah, peuleueh laju. Cok péng leumo, peubloe leumo meupeuet boh jak u haji. Trok bak Ka'bah, muwot-wot bak pintoe Ka'bah lagée muwot-wot leumo lam padé gob. Makanya bék peuleueh-peuleueh. Diam dalam lampu. Nah, mana? Suci badan, suci pakaian. Adi beusuci luwa dan tiga, suci tem. Ureuëng salat, meunyoe roh meupeugét rumoh péng hareuem, lam rumoh nyan tasalat, salat sah asai suci. Tapi meunyoe roh péng hareuem tapeugét rumoh, nyan salat sah tapi geutueng hana. Meunyoe roh meupeugét rumoh péng hareuem, payah peugét gubok saboh luwa. Peugét mantri nyang lewat. Seumayang di luwa. Lewat ureuëng pawai luwa, halal. Mak rumoh beuraya, haram. Payah peugét gubok salat. Makanya leubeh mangat tabjek lagée droe. Rumoh biet-biet papeuen-papeuen, lumayan. Baru teuk ka meuninggai, peue takubah-kubah. Nyoe rilip rumoh biet-biet raya, rumoh limong boh kama, di dalam dua. Saboh kama gata ipeuet ka mantu. Nyang peugah-peugah rumoh raya, cit tok peuhék peurumoh. Cit tok tapeuhék peurumoh, rumoh-rumoh raya. Hai poh 7 simampoh, poh 12 ureuëng deuh. Peue raya rumoh. Ikheun peurumoh hai poh sampôh lé ikheun. Makanya peugah rumoh seukeudar. Nyang suci bak teumpat. Nyang menghadap kiblat mengetahui masuk waktu. Maka bék tuwoe salat, salat, salat. Salat, salawat, salat, salawat. Maka peurayeuk uroe lahé Nabi, beusadar bahwa Nabi Muhammad meuhai. Meuseulaweuet keu Nabi, duek-duek reutak tanyoe 300 goe beuna turoe. 300 goe. Meunyoe Rabi'ah Adawiyah, 50 ribée goe turoe. Rabi'ah Adawiyah. Rabi'ah tanyoe 15 goe. Lhée suboh, lhée luhô, lhée asa, lhée meugreb, lhée isya. 5 kali 3, 15. Koh suboh hana jaga tinggai 12. Maka minimal, nyoe kan suboh 60, luhô 60, asa 60, meugreb, isya na 60. 60 kali 5, 300. Hai Teungku hana meureumpok bak suboh, neukaza. Sarat neuseumula, sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Kok le pahala. Nyoe deungon seumula keu nyan, na kajak khauri baroesa. Na, keu nyan, na ka linto meuteutôk. Oh, tan. Hana jeulaih linto panyang pijot hana kot. Hana urusan ka meuseuleuweuk keudroe. Bék lé meupat-meupat. Meunyoe droeneuh ureueng inong ka neutem seulaweuet, sarat neuk con ôt neumulot pih lagak. Neucok tukok, neucok cikin bak ujong, jak lam lampôh. Ya Nabi, salam alaika. Ha, kan tem jih. Kan? Ya Rasul, salam alaika. Ha, babah seulaweuet, oh, lam lampôh gob. Nyang ngon tukok bak rhueng tabeuduek. Anju kebut. Meuseulaweuet. Lakée bak po. Asai kon pageue jeuneurôb. Asai kon ata droe ata gob. Asai kon ié leuhôb. Asai kon ata droe ata gob. Lakée. Alah dua boh yue pih. Hanjeuet pih-pih ata gob. Perbanyak salat, salawat, salat, salawat. Wallahu a'lam bishawab. Amin ya rabbal alamin. Ka jeuet keunoe mak teungku sekalian, jeuem pih ka poh 12. Lôn ék bunoe setengah 10, ka 2 jam setengah. Kadang salah silap teupeh até dalam penyampaian, neupeumeu'ah beuh. Neuwoe neubuka HP mantong, na lôn bak HP enteuk. Neuketik ju Teungku Asnawi Arakundo Official, itu bi julung. Nah, neupeuduek ju HP bak dapu, neumagun julung, ceuramah ju sidroe keunan. Ha? Tanyong ju Teungku Asnawi Arakundo itu bi gurée. Boka, neupeumeu'ah meunyoe na salah beuh. Kadang huköm tinggai leubeh tapeurbaiki sama-sama. Alèh nyan bèk tuwoe, beuet salat salawat, beuet salat salawat. Tôb aurat, jaga diri. Karena donya takalon hana treb lé donya kiamat. Nah, beuet jaroe tabaca doa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya keudua ureuëng syik kamoe. Neugaséh sayang keudua ureuëng syik kamoe, neujadikan kubu ureuëng syik kamoe saboh keubon daripada keubon syeuruga, bék neujadikan saboh lubang daripada lubang nuraka. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum keuluwarga kamoe, abang kamoe, kakak kamoe, adék kamoe, keuturonan kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya bandum gurée kamoe, gurée nyang peurunoe Quran keu kamoe, gurée nyang peurunoe kitab keu kamoe, gurée nyang peurunoe huköm keu kamoe. Neupeuamphon, ya Allah, neupeumeu'ah bandum keusalahan gurée kamoe, ya Allah. Ya Allah, neutôb aéb gurée nibak mata kamoe, ya Allah. Ya Allah, neupeuamphon desya ureuëng nyang fitnah kamoe, neupeuamphon desya ureuëng nyang upat kamoe, neupeuamphon desya ureuëng nyang tudoh kamoe, neupeuamphon desya ureuëng nyang buka aéb kamoe, neupeuamphon desya ureuëng nyang zalém keu kamoe, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe akhlak kamoe nyoe beujroh, neubi suri dan cuntoh tauladan akhlak Rasul Mustafa. Ya Allah, neupeuamphon desya mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. Ya Allah, neubri keu kamoe beuseulamat iman dunia dan akhirah. Ya Allah, kamoe malam nyoe trok keunoe deungon idhin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak peurayeuk ureuëng nyang neupeurayeuk lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeusapat deungon Rasul pilihan Droeneuh, ya Allah, di dalam syeuruga Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, kamoe malam nyoe trok keunoe deungon idhin Droeneuh, ya Allah. Kamoe jak meuseulaweuet keu ureuëng nyang neumeuseulaweuet lé Droeneuh, ya Allah. Neubri kamoe singoh beumeurumpok syafaat di yaumil mizan nyang sangat haru-hara dan duka cita. Ya Allah, neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah. Neubri taufik dan hidayah serta inayah Droeneuh, ya Allah. Neuringankan langkah kamoe nibak kamoe jak beuet, kamoe jak meununtut iéleumé Droeneuh, ya Allah. Ya Allah, deungon beureukat Nabi Muhammad, Rasul pilihan Droeneuh, ya Allah. Deungon beureukat buleuen Maulid nyoe, ya Allah, neupeujiôh bandum bala mara bahaya beuncana keuzaliman, ya Allah. Ya Allah, neupeujiôh bala nibak kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak keuluwarga kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak rumoh kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak dayah kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak balad kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak gampông kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak balad Aceh, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak balad Indonesia, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak balad Palestina, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak balad Rohingya, ya Allah. Neupeujiôh bala nibak balad mukmin mukminat, muslimin muslimat, ya Allah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ورحمة الله. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. ربنا أجرنا من النار. ربنا أجرنا من النار. ربنا أجرنا من النار. Leubeh kurang peumeu'ah, ka seulamat bak tajak talakée bak Allah, beuseulamat bak tawoe. Soe mantong nyang awai neucok umu lé Allah, talakée beuseulamat iman dan beugeupeusapat deungon Rasul-Nya Allah di dalam syurga-Nya Allah, deungon Rasul, deungon Nabi Muhammad dan nabi-nabi nyang laén, dan deungon rasul-rasul nyang laén, deungon syuhada, shadiqin, shalihin, sahabat Nabi. Wallahu a'lam bissawab. Amin ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumlah seudeukah 2 juta siribée, 2 juta siribée. Alhamdulillah. Kamoe bri kepada pemuda dan aneuk muda, adak jeuet bèk lé neuwoe ilée karena sama-sama tapeuleueh teuratak ilée. Kepada aneuk muda dan pemuda, adak jeuet bèk lé neuwoe, tapeuleueh teuratak ilée siat. Pengumuman, lôn bri kepada pemuda lam gampông Lutueng ataupun aneuk muda, nyoe malam nyoe bèk lé neuwoe siat, tapeuleueh teuratak dan persiapan khanduri geutanyoe na dipat. Persiapan khanduri na dipat bak rumoh Walid untuk geutanyoe pemuda. Nyan bèk tinggai jih. Nyoe persiapan khanduri na bak rumoh Walid. Engkeu tapeuleueh teuratak inoe sama-sama. Lheueh tapeuleueh teuratak, tapajoh khanduri sama-sama. Sekian.